Yir zzher, yir zzher. Di tmurt-iw ulac zzher. Ah? Panel, les panels. Panel. Aḥeqq Rebbi, ẓriɣ. Ay d-ittnulfun di tmurt-nni. Ay d-ttnulfun leɛrbub, d ayen ur tettamneḍ ara. Rnan-aɣ-d tura panel. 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 Panel-agi daɣen. Panel. Panel-agi, c'est personnes animaux n Lezzayer. Panel. Les personnes animaux, hein, animaux n Lezzayer. Zeɛma ad d-tinim la personne animale n Lezzayer. C'est une personne, mais réellement c'est un animal. N Lezzayer, panel, personne animale n Lezzayer. Panel-agi, nekk wid i walaɣ akka ruḥen ɣer panel-agi, c'est des personnes, c'est des animaux, mais c'est des personnes. Meɛna, lmux-nsen, c'est des animaux, personnes animales n Lezzayer. Des personnes animaux n Lezzayer. Lezzayer, netta d ten-id-iṛebban. Ayma, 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 ayma. Maɛlic. Ay rzher, ay rzher, i tmurt-iw ulac zzher. Ay rzher, ay rzher, di tmurt-iw ulac zzher. Fell-i yak tezga teɛkes, yeɛreq webrid ara aɣeɣ. Fell-i yak tezga teɛkes, yeɛreq webrid ara aɣeɣ. Taḍsa deg wudem-iw teḥbes, d asawen ay ttqabaleɣ. Fell-i yak tezga teɛkes, yeɛreq webrid ara aɣeɣ. Taḍsa deg wudem-iw teḥbes, d asawen ay ttqabaleɣ. Tawenza-w tezga tekres, tawenza-w tezga tekres, tawenza-w tezga tekres. Lehna wis ma ttemlileɣ, lehna wis ma ttemlileɣ. Ay rzher, ay rzher, ay rzher, ay tmurt-iw ulac zzher. Ay rzher, ay rzher, di tmurt-iw ulac zzher. Ay rzher, ay rzher. Azul d aḥmayan fell-awen akk, rrḥem d aberkan. Amek tettili? Aql-aɣ i 74 déjà. Ay a baba. Ça monte, ça monte, ça monte, ça monte. Maɛlic, i lxaṭer-nwen, bṣaḥetkum ula kunwi, ẓriɣ tessem akk ccrab, tessem akk lbira, tessem akk zzit uzemmur, tessem akk aman. Eh ben, nekkini, j'ai choisi ça, le vin. Llan wid ixeddmen rriḥa n lɛember, nekk ur xeddmeɣ ara rriḥa n lɛember, xeddmeɣ rriḥa, la, ma ẓriɣ isem-is wagi. Acu wagi? Rexona. Nekk xeddmeɣ Rexona. Ad cebbḥeɣ iman-iw. A Laṭif. Wiyaḍ rriḥa n lɛember. Kan di sriḥ Ccix Lǧameɛ, d izedyanen, d imelḥanen. Donc, azul fell-awen. Tenniḍ-iyi d Lezzayer kečč d axeddam. Tenniḍ-iyi d Lezzayer kečč d axeddam. Tenniḍ-iyi d Lezzayer kečč d axeddam. Temliḍ-iyi 12 yid-wen deg uxxam. Tenniḍ-iyi Lezzayer kečč d axeddam, temliḍ-iyi di 12 yid-wen deg uxxam. Yetɛacem amek, teddrem amek, amek i ken-id-yettas lemnam. Yetɛacem amek, teddrem amek, amek i ken-id-yettas lemnam. Ul-iw yehlek, iẓri-w yesbek, wid yemmuten ɣef leɛlam. Ul-iw yehlek, iẓri-w yesbek, wid yemmuten ɣef leɛlam. Tenniḍ-iyi 12 yid-wen deg uxxam. Tenniḍ-iyi i Lezzayer kečč d axeddam. Tenniḍ-iyi di Lezzayer kečč d axeddam. Temliḍ-iyi ay 12 yid-wen deg uxxam. Yetɛacem amek, teddrem amek, amek i ken-id-yettas lemnam. Ul-iw yehlek, iẓri-w yesbek, ay ugummaɣ ad ttruɣ. Ul-iw yehlek, iẓri-w yesbek, ɣef wid yemmuten ɣef leɛlam. Ah, xawa, xawa, aṭṭeẓ, rruṭeẓ, xawa, xawa. Wellah ar tburkteḍ dinna. Wellah ar teččeḍ iḥeckulen. Ih, kemmel kan akka, kemmel. Wellah ar terwuḍ tazzla ar ccix lǧameɛ, ma tufiḍ iman-ik. Wellah ar ttunggwasiḍ. Wellah ar truḥeḍ deg-sent. Wellah ar txedmeḍ apruji. Akka i s-yenna ufiluẓuf-nni. Yenna-as xedmeɣ apruji bac ad drewceɣ. Apruji n tedrewct. Ala apruji n tedrewct i txeddmem. Isem-is winna Tolskoy, akken tura, nahen ufiluẓuf-nni. Nnas acu projet tesɛiḍ? Nnas xedmeɣ apruji ad drewceɣ. Ad txedmem apruji ad tedrewcem. Apruji-nwen kunwi ad tedrewcem. D ayagi d apruji-nwen. Vous voulez faire un projet pour devenir fou. Ur reggmeɣ ara a Mexluf Lɛerbi, ur reggmeɣ ara. Reggmeɣ Danina. Nniɣ ṭṭaẓ, d ayagi i d-nniɣ. Yeɛni, meḥsub ṭṭaẓ, ṭṭaẓ-agi, meḥsub asmi tecṭaḥeḍ ur tettɛawdeḍ ara zdat yemma-k neɣ zdat imawlan-ik neɣ. Kif kif, d urḍan-nni ma tesɛa 60 sna, i d urḍan-nni ma 5 snin. Ur beddlen ara. Ṭṭeẓ, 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 ber, kif kif. Yenɣa-ken Muḥuc, yessexleɛ-iken Muḥuc. D ayagi ɣef concentré kan ɣef annect-agi. Concentré ɣef wayen nniḍen, ɣef wayen iɣelben annect-agi. Ɣef tmesni i wen-fkan axeṣṣar. Ɣef tzemrin i wen-sserɣen, win i d axeṣṣar. Ɣef wid i wen-yeččan tamurt n Lezzayer, 2 millions de kilomètres carrés. Fuken-awen-tt. Ddheb-is wwin-t, lecit-ines wwin-t, lmiṭacit wwin-t, carbon wwin-t, lpitrul wwin-t, ulac acu wen-ǧǧan. At yani msakit ad ttnadin cṭuḥ lfeṭṭa, cṭuḥ l'argent, bac ad xedmen taxatemt, alamma wwin tibwaḍin-nni, tibwaḍin-nni, amek i s-qqaren akken tura, n Guigoz, tibwaḍin-nni n Guigoz, ad xedmen yis-sent, ad tt-sleɣen akkagi, zeɛma, bague de fiançailles, bague n yiẓẓan, bague de fiançailles. Ad la bague n yiẓẓan. L'alliance, ah, d l'alliance, acḥal tt-id-tuɣeḍ? Ah, 7 imelyan, ah oui, 7 imelyan, ḥareq ddin yemma-k, ad lǧamus i d-tuɣeḍ, d tabwaṭ n lǧamus que tu as acheté. Anda, ṣṣeḥ akk fkant anda nniḍen, ukrent akk zenzent. L'alliance, tuɣ-d l'alliance. Ad awiɣ la fiancée-inu, as-d-aɣeɣ la bague de fiançailles. Tuɣ-d la bague de fiançailles. A tuɣ-d aḥelyiw. Wellah, lukan ad d-tawiḍ cṭuḥ ileẓwi n wuzzal, si lkullab, ṭṭaq, ad tpanturiḍ akka d awraɣ, ad s-tefkeḍ axir. Wala tṣerrfeḍ 7 imelyan pour rien du tout. Yuɣ-d la bague de fiançailles, fiancée-is. 7 imelyan. 8 imelyan. Ah, j'ai acheté, oh, mon fiancé m'a acheté une bague. Il t'a acheté iẓẓan. Ini-d mon fiancé, il m'a acheté tabwaṭ n lǧamus. Ma tessnem acu d tabwaṭ n lǧamus? Tabwaṭ n Guigoz, tabwaṭ-in akk n ṭumaṭic, ar kunni, d tin i ttawin msakit deg At Yanni xeddmen-awen-id akk ccɣel-agi. D ay sɛan. Mačči d lafuṭ-nsen diɣ. Ad iruḥ ad d-yaɣ kilu, winat, 1 kilo d'argent. Jamais de la vie. Ad t-nɣen, ad t-zlun. 1 kilo, drewceɣ keččini. Ruḥ wala amek ara txedmeḍ. Wwi-t Ḥmed Uyeḥya kilu-nni, ad taɣeḍ. Ddheb! Tettaɣem-d ddheb! Dɣa tjeɛlem tettaɣem-d ddheb! Plaqué or! i d-tessaɣem. S wacu? Si leẓwi-nni n Ḥemmam Buḥeǧǧar. Wa d uzzalen i xeddmen akken i Ḥemmam Buḥeǧǧar. Azwi-nni plaqué or i d-tessaɣem. Teẓriḍ, ad ixdem 1 milliard les bagues s 200 grammes n ddheb, ur yettfak ara akk. Toute l'année, mi d-ixdem, mi tt-id-tezza akk di leẓwi, ad tt-id-tezza akk, ad tt-isekcem ar daxel, winat-nni ad tt-id-ikkes. 15 melyun. La fiancée, la bague de fiançailles, la bague n yiẓẓan i teqqareḍ kečči. Qal la bague de, voilà, Dostoïevski. D win i s-yennan akka, justement. Le projet n tderwect. Acu le projet? Sɛan le projet n tderwect. Ah, le projet n tderwect i tesɛam. Tesɛam les projets kunwi, ya. Le projet, sɛan le projet. Win yettabaɛen l'islam yesɛa le projet. Aucun projet, parce que yettxemmim kan ar lmut. Ma tetbeɛeḍ l'islam, c'est-à-dire la mort. Y a pas de projet, y a pas d'avenir. Ttxemmimeḍ ɣef lmut, acu, amek ara txedmeḍ projet-agi? Txedmeḍ projet, txedmeḍ, c'est pas la peine, hein. Ay Buṣa, ḥemd-ikem yumnen. Ma ruḥeɣ ur d-brineɣ ara, ay ur kkat ay ḥabiben. Aṭṭan ur yezgil tama, d ifadden kkawen ad tt-ɣren, ɣliɣ-d deg urebbi n tmara, lɣerḍ-is i di-teqqen. D ayen ǧǧiɣ i gma n tasa, ẓriɣ d acu d-yessawen. Aṭṭan mačči d amaynut, ar ɣur-i i d-yennulfa. Xef-iw termel-it tagut, ay yeṭṭef-it lḥif d iḍerfan. Wwet-iyi di tewwurt, semḥet-iyi imawlan. Ɛziz ḥasbet-tt yemmuten, ɣas tummet-as iqewqawen. Iḥ! Qam iqewqawen. Muɛucist. Ha le projet n lǧennet. A xeddmen les projets i lǧennet. Aḥeqq Rebbi lɛalamin ara yekker wayeḍ. Acu d-tenniḍ a Ḥmed Aberkan? Aḥeqq Rebbi lɛalamin. C'est une drogue. Bla Rebbi, c'est une drogue. Aḥeqq Rebbi lɛalamin. A Rebbi, rniɣ-as s taɛrabt. A Rebbi, Rebbi d ajuif. D ajuif, Rebbi. Rebbi, ma d-iniɣ Rebbi, c'est juif. Les rabbins akk. Min rniɣ-as s taɛrabt lɛalamin. C'est pas possible. Ma akken nuni tura xaṭi, anta ara d-tiniḍ Rebbi, ad d-tiniḍ Allah. Tura nuni Allah i s-semman, xaṭer Rasul, baba-s isem-is Allah, Ɛebdullah. Ṣafi, ilaq ad d-tiniḍ Allah. Ɛawed-as ad tekker tura. Ɛawed-as ad tekker. Iṭij-nni d-icerqen. Ay ma ḥemmleɣ-tt taɣect-agi. Mačči n wiyaḍ. Hey, xawa, xawa. Wala ara tt-id-nawi akka ciṭuḥ, allez. Iṭij-nni d-icerqen, ha mačči n wiyaḍ. Ccbaḥa n wid icebḥen, ha mačči n wiyaḍ. Uẓaḍ i d-iṣuḥen, aql-ak twalaḍ. Uh, ay aḥ leḥbib, gurant-d wallen-iw ad ruɣ. Uh, ay aḥbib, gurant-d wallen-iw ad ruɣ. Ayen akk i d-jemɛen waɛraben, mačči n wwiḍ. Ccbaḥa n wid icebḥen, mačči n wwiḍ. Ayen akk ukren iṣurdiyen, mačči n wwiḍ. Ur ṣaḍi i d-iṣuḥen, ala Ḥmed Uyeḥya. Uh, Ɛmara Ben Yunes. Gurant-d wallen-iw ad ruɣ. Uh, a Xalid Amesɛudi, gurant-d wallen-iw ad ruɣ. Et voilà, neɣna-tt-id la manière-nneɣ, semḥeɣ a Lewnis Ayt Mangellat, ma nbeddel-as ciṭuḥ, meɛna akka. Voilà. Baɛi xawa xawa taɣect-agi. Ferḥeɣ yecreq yiṭij-iw. Ferḥeɣ yecreq yiṭij-iw, iɛedda usigna fell-i. Ferḥeɣ yeṣfa-d igenni-w, udem-is iban-d am lemri. Fkiɣ-as lebɣi i wul-iw, ar yir abrid yewwi-yi. Yessexreb-iyi ddunit-iw, ad tḍewwer-d udem-is fell-i. Leḥḥuɣ sɛiɣ d nniya, ikkes ufrag n lxiq-iw. Xawa, xawa. Leḥḥuɣ sɛiɣ nniya, ikkes ufrag n lxiq-iw. Ul-iw ar medden yeṣfa, rriɣ-d lḥedd i yiles-iw. Ul-iw ar waɛrab yeṣfa, rriɣ-d lḥedd i yiles-iw. A ziɣen kulci d tiḥila, a mi d-ukiɣ lliɣ-d allen-iw. A ziɣen kulci d tiḥila, mi d-ukiɣ lliɣ-d allen-iw. Iɛuhed wudem-iw taḍsa, akka i yura deg yiri-w. Akka i yura deg yiri-w. 62, 2000, 2001, 1949. Xawa, xawa, ẓẓiɣ lwerd la imeqqi, nwiɣ iǧuǧeg lferḥ-iw. Xawa, xawa, ẓẓiɣ lwerd la imeqqi, nwiɣ iǧuǧeg lferḥ-iw. Ttṛaǧuɣ ad d-yerr tili. Anwa i lummeɣ? D iman-iw. Pourtant, nutni i yi-sserɣen, mačči d nekk. Sserɣen-iyi lwerd-nni-inu. Ad d-inin Ṛebbi-nsen. Xawa, xawa. Sserɣen-iyi akk lwerd-nni-inu. Am lmal nehṛen-iyi, iṛuḥ ula d nnṣib-iw. Ass-a mi d-ggriɣ weḥd-i. A lmut, a lmut, ɣas ddem leɛmer-iw. Xawa, xawa. Aya lxaṭer-nwen, lxaṭer-nwen. Ad d-nsali abɛaḍ, ad d-yali wabɛaḍ. Nesɛa Bida Tawaẓut, Yasmina Bernadi, Kaki Orange, Muḥend Inas, Malik Formidable, Fiḥel Isem, Masinisa Amer, Zher Bessasi, Akal Lejdud, Maǧid Burdac, Murad Ameẓyan, Meṣṭafa Burdac, Ḥasan Yunsi, Lunas Imerzuqen, Samiya Rahan. Win ibɣan ad d-yali, atan udreɣ-d akk ismawen-agi, d ayagi i d-fkan, i d-ifka Belgaid, yeqqar sali-d wigi, ur ẓriɣ ma les kachiristes, ur ẓriɣ ma d les xebzistes, ur ẓriɣ ma les kabylistes. Tura ad hedren, ad d-alin. Ad nwali, Ɛli Smaɛil ak-iqqar, appelle-moi. Ad nwali ma telliḍ, a gma, a winnat. Ulac-ik a yemma. Kečč wa sûr mačči d akacirist. Mais ur teddiḍ ara i la liste-agi. Ulac-ik, a gma, Allah ɣaleb, acu ara k-xedmeɣ. Bon, je vais prendre un au hasard, kan akkagi. Zher Bissassi, Zher, Zher Bissassi. Ad nwali Zher-agi, acu ara ɣ-d-yini Zher-agi, parce que tmurt-iw, tugiḍ ad yi-d-twaliḍ, ur d-tmuqleḍ ula d amuqel. Ula ar tmedlin, ad d-iniɣ Rebbi, ur nesɛi ara zzher. Ḥasan Yunsi, yeqqar appel. Bon, wagi refus, donc wagi atan iban lkarṭa-ines. Wagi d-yenna zgelli. Bon, yekfa lfilm-is. Rǧu. Rǧu kan, isem-is wagi, wagi d-yenna akka. Ḥasan Yunsi, c'est ça. Ahana Ḥasan, a gma. Voilà Ḥasan. Aha nceggeɛ-ak-in. Ma selbeɣ lexbar siwḍ-iyi. Rẓaget fell-i ddunit, ur ṣbireɣ ara. Azul fell-ak, azul d aḥmayan. Awi, ulac ṣṣut, ɣiɣ kan régler aproblème-ik. Allô? Ulac. Aha kan kemmel. Voilà. Ad lkaɣeḍ kan. D acu-tt rrica-nni? Ad lkaɣeḍ. Meɛna d lkaɣeḍ, mais yella numéro de téléphone, yella numéro de téléphone n yiwet teqcict dagi. Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Ḥmed. Nniɣ-ak d lkaɣeḍ, mais yella numéro de téléphone n yiwet teqcict. Ugadeɣ, ugadeɣ ad s-tfiq tmeṭṭut-iw, dɣa rriɣ s rrica zeɛma. Aqbayli d mmi-s n leḥram. Ur tezmir, tameṭṭut-is ur s-tezmir ara. Ketbeɣ isefra, ketbeɣ, xeddmeɣ akka tuɣac de temps en temps. Nniɣ-ak xeddmeɣ isefra, xeddmeɣ tuɣac, xeddmeɣ kullec. Ar ɣur-k, ar ɣur-k, mačči ar ɣur-i, nekkini atan tsellem-d akk, tsellem-d akk, ay atmaten, ma tsellem-d akk, ini-d 5 sur 5. Ad nwali ma yella wa ɣ-d-isellen. Donc, ɛawed-d, ɛawed-d, ad nwali. Ruḥ, Lili Conchi. Teqqar sali-yi-d, Lili Conchi. Ad nwali Lili Conchi, atta dagi, on va essayer. Lili Conchi. Ẓer amek ara xedmeḍ a Lili Conchi, ffeɣ tuɣaleḍ. Ffeɣ i live tuɣaleḍ. Ruḥ-d ar la page-inu direct. Donc, Lili Conchi, rǧu. Bon, ilaq ad kkseɣ, ur ẓriɣ amek i tt-kksen akka tura, widak yugin ad d-alin. Bidda tawaẓutt ad d-taliḍ neɣ xaṭi? On va essayer, Bidda tawaẓutt. Ahan ad slen akk 5 sur 5 ak-qqaren, a gma. Donc, mačči ara ɣur-i. Nekki, axaṭer yella ccerɛ, ulac akk cciṭan dagi. Ulac cciṭan, ulac ccix lǧameɛ, ulac Lqur'an, ulac akk ayen ara sxerben akk lexyuḍ dagi, ulac. Ewa! Iḥu! A nekni d Imaziɣen, a nekni d Leqbayel iḥurriyen, a nekni d Imaziɣen, a nekni d Iqbayliyen iḥurriyen, nekni d Iqbayliyen iḥurriyen, mačči d Aɛraben. Iḥu! On y va. Axxam iqewqawen. Donc, bidɛa, acu am xedmeɣ, tugiḍ ad d-taliḍ. Ad nsiyi, ad nsiyi, ad nsiyi, anwa akken, Lili Conchi, Lili Conchi, ulac-itt. Ulac-ik, Suɛad, chanteuse. Suɛad, ma tebɣiḍ ad d-taliḍ a Suɛad? Suɛad, chanteuse kabyle, ma yella tebɣiḍ ad d-taliḍ, ma yella tebɣiḍ ad d-thedreḍ, y a pas de problème. Axalaf, chanteur. Allez, Axalaf. Entre-temps, qbel ad d-yali Axalaf, yiwen usefru, ẓriɣ belli tɛecqem akk, mačči yiwet teqcict kan i tɛecqem. Tɛecqem aṭas n teḥdayin, presque kul année, akka i s-yenna winna, izweǧ Murad. Yenna-yas, izweǧ Murad-ik. Ma yezweǧ. Ayen? Yenna-yas, kul mi ara yali ar ufurgu, ad s-d-tefk yiwet n numéro, ad k-yini a baba, atan ufiɣ-d yiwet. Yenna-yak mi s-ifliksi, ad nnaɣen, ad ifru. Et donc, yettezwaǧ deg ufurgu, iberru s tilifu. Dɣa meskin ulac. Dɣa truḥ akkenni. Yettban-d wudem-im yeɛya. A tayri, a tayri, ad kem-steqsiɣ, ma d kemmini d Salima? Fell-i ini-d ma tecfiḍ, mmekti-d ayen akk nesɛedda. Iferreq-aɣ zzman, teẓriḍ, ad neṣber zdat tmara. Tebɣiḍ-iyi nekk bɣiɣ, ad lmektub ur d-yefki ara. A tayri, ad kem-steqsiɣ, ma d kemmini d Malika? Gar tullas la ttnadiɣ, am kemm ur d-ufiɣ ara. Seg wasmi truḥeḍ ay ɣliɣ, di lqaɛa ur kkireɣ ara. Lferḥ-iw yid-m i t-ufiɣ, lɣiba-m tejreḥ tasa. A tayri, ad kem-steqsiɣ, ma d kemmini d Ǧamila? Axxam ihudd mi t-bniɣ, qqareɣ-as akka i yura. Aṭṭan ddwa-s ur t-ufiɣ, d laman i yi-gan akka. A tayri, ad kem-steqsiɣ, a tayri, ad kem-steqsiɣ. A tayri, ad kem-steqsiɣ, udem-im ur t-ɛqileɣ ara. A Lila, anda d-teggriḍ? Anda teǧǧiḍ leqraya? Ma ibeddel zzman ad tiliḍ, azreɛ ad tɣas ur d-tefki ara. Lɣella ad tt-id-tessaliḍ, kullec ad d-yeggri di lfayda. A tayri, ad kem-steqsiɣ, ma d kemmini d Fatiḥa? A tayri, ad kem-steqsiɣ, ma d kemmini? A tayri, ad kem-steqsiɣ, ma d kemmini? Qqaren-ak argaz ad ixḍeb 100, ad yaɣ yiwet. Tameṭṭut ad texḍeb 100, ad tt-yaɣ yiwen. Voilà. Alors, bon, ur ssawḍeɣ ara 100 quand même i ddunit-iw, hein, c'est pas possible. Allez. On y va, on y va, on y va. Ass-agi ulac asexṣer, ulac aṭeyyeḥ, ulac, atan ulac aɛraben ass-agi, c'est bon. Ulac aɛraben. Anwa ad d-nsali tura? Wa d-yalin. Achanteur-nni yugi, Axalaf chanteur, ayen akkagi. Kan. Ah, la connexion ur tesɛiḍ ara. Suɛad chanteuse, ak teqqar la connexion. yelli Kanci, wellah ma telliḍ a yelli, ata. Atan, au contraire, avec plaisir, a Dda Muḥemmed. Wala wi d-wa d-yalin, atan wacu akk i d-ufiɣ ad d-saliɣ akk. Ajṭra, mcu ssiɛqa, quand même, normalement. Ulac. Ad nwali Kusa. Kusa-agi daɣ, tadali. Mi wacu ad d-ini, ɛeǧben, ẓran yiwen ɛeǧben. Azul fell-am, azul d aḥmayan. Mselxir. Ça va, ur ken-yuɣ wara? Fell-ak yesɛa lxir, i keččini? Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, Kusa-agi tura, normalement, d aqcic, isem-is Kusayla. Après, baba-s, tellement yettraǧu aqcic, isemma-yas Kusa. Quand même, yeṭṭef ciṭuḥ. Ad twalim Imaziɣen, a Mḥemmed Aberkan, yeɛni, baba-s, a Mḥemmed Aberkan. Bla Rebbi Muḥemmed. C'est un plaisir. Ccɣel-agi, ilaq aytmaten ad yeqqim di l'histoire. Ad yeqqim. Tellement yebɣa s isem i mmi-s, Kusayla, yefka-yas-d Rebbi d taqcict, mais isemma-yas Kusa. Aya wahi. Bla Rebbi ma semmaɣ-as Faṭima neɣ Merquca neɣ Mesɛuda neɣ tin Ɛica-nni tmeṭṭut n Rasul-nni-nwen akk. Isemma-yas Kusa. Isemma Yuba, isemma Jugurṭa, isemma Gaya. Iruḥ tura, voilà. Iḥrez Rebbi, ay bac ad ɣ-t-id-sɛeddi. Ini-as axir a Im. Ad ɣ-t-id-sɛeddi, ad nehḍer yid-s. Ini-as a mimi axir. Axir. Axir, axir. Bonjour, comment vas-tu? Bien. Ça va? Ini-as keččini. Ah, tu peux parler avec toutes les langues. Nous, on est des Kabyles, on parle toutes les langues. Même en anglais maintenant. How are you? You are fine? Yes, I am fine. Yes, and What do you do? And you? How are you? Ça va, toi? Bien. Hein? Ini-d acu sujet n wass-agi, ur d-lliɣ ara, teẓriḍ. Lliɣ xedmeɣ, après. Am d-iniɣ, c'est-à-dire, c'est global, akken i qqaren Imaṣriyen zik, asmi ttmesxiren yis-neɣ, asmi i d-wwin asɣar-nneɣ, اعملوا ما تشاءوا. Ma نشاء. Mi la fin du mois. Mi la fin du mois, yettnadi biṭaqa ttḥwil, ttḥwil. Mi d-iruḥ ar ɣur-k, nekk lweqt-nni lliɣ yelli-s Icahni Bacir di l'intendance, ad d-iruḥ ad k-yini fiche ttḥwil. Fiche ttḥwil-agi meḥsub, xaṭer Lezzayer-agi uxeṣṣar, ttxelliṣen Imaṣriyen bac ad ɣ-ɛerrben, ttxelliṣen-ten même en euro, lweqt-nni en franc. Aṭas i Leqbayel ahat ur neẓri ara ccɣel-agi. Eh ben, ccyax-nni akk Imaṣriyen ay atmaten yesɛeddan di la Kabylie, ils sont payés en euros, en devise, en franc. I lweqt-nni. Chaque mois, ad sen-fken ddinar, u ad sen-rnun devise. Alors, tella umi qqaren fiche ttḥwil, c'est une fiche transfert, s trumit, nuni qqaren-as s taɛrabt fiche ttḥwil. Ttuɣaden ɣef, ḥaca annect-agi d ccɣel-nsen. Mi la fin du mois, fiche ttḥwil. Donc, l'Algérie, xedmen, fetḥen akk les comptes imaṣriyen i Fransa, l'Algérie tettfinansi-ten, iḥareq ddin n baba-t n baba-s, winat, wwin akini lxedma, ẓriɣ ad awin akk ddeɛwessu, de toute façon. Ad awin akk ddeɛwessu la Kabylie. La Kabylie akka Ḥmed Uyeḥya i lḥebs, Sellal yewwi ddeɛwessu, xi Sellal d'origine n At Yanni, yewwi ddeɛwessu i lḥebs, Ɛmara Ben Yunes i lḥebs, mazal Xalida Mesɛudi-nni, ẓram, ass-nni, ma ad ceḍḥeɣ, ad ceḍḥeɣ ɛeryan, en plein public, wallah ad ceḍḥeɣ ɛeryan, ad jemɛeɣ akk Fransa. Asmi ara tt-awin nettat. Axaṭer tameṭṭut-nni, iɣenna fell-as Meɛtub, iquder-itt Meɛtub, Lwennas, ucaylellah, Rasul de la Kabylie, le prophète de la Kabylie, iquder-itt, yefka-yas lqima, yuder-itt-id même i tuɣac-is, texdeɛ. Texdeɛ. Teẓra akk ayagi. Teẓra akk. Truḥ ar la capitale n Qsenṭina d Lɛerbub, truḥ ar la capitale, winat, n Tlemsan d Lɛerbub, alors que Tlemsan, a winat, a Tlemsan, c'est un Kabyle, c'est un Kabyle i tt-ifetḥen Tlemsan. A Qsenṭina, Sirṭa d Masinisa i yemmuten dinna. Am Tlemsan, am Qsenṭina. Nettat tɛemmed. Tɛemmed. Ayɣer, à ton avis, ttɛemmiden akk i lexṣara? Ɣef iṣurdiyen. Nni twalaḍ. Tura, absawi-agi yetteddun akka ar lpanel-agi, ha? Aɣyul-agi yeddan akka ar lpanel-agi tura, d abujyuṭ. Am wagi tura, ad d-igri lḥebs, ad d-igri lḥerrac. Walaɣ un commentaire deg yiwet teqcict, ils lui ont proposé, nnan-as tixer di le MAK, tixer di le MAK, am nxemmem une bourse d'études à l'étranger. Umbeɛd sina, malgré ur ttaxer ara i le MAK, truḥ-d à l'étranger. Acu txedem commentaire, tenna-yak lukan qqimeɣ dinna, uɣ-asen awal, xellṣen-iyi la bourse d'études, aql-iyi lḥerrac, mačči Fransa. Ih, ṣṣeḥ. Voilà, c'est lḥaǧa ara k-isfiqen, ara k-issakin. La Kabylie tesɛa ddeɛwessu. La Kabylie tesɛa ddeɛwessu, bla Rebbi-nwen. A kra n win ara yewten ɣef Ḥmed Aberkan, axaṭer nekk d Aqbayli, nekk je suis kabyle. A kra n win ara yewten ɣef la Kabylie, ad ixelleṣ. Ad ixelleṣ par accident, ad ixelleṣ ɣer lḥebs lḥerrac, ad ixelleṣ, de toute façon, il va payer. Bla Rebbi-nwen ad ixelleṣ, akka ixelleṣ Saddam Ḥusin, i d-iceggɛen libaɛt-is. Wwin-t-id daxel lɣar am aqjun. Mačči am aqjun, yif-it uqjun. Wwin-t-id daxel lɣar am umqerqur. Akken i d-wwin aɣyul-nni, Lqeddafi s-yennan, واش هذه الأمازيغ هذا، واش هذه الأمازيغ هذا. 10 jours après, wwin-t-id daxel uxemmuǧ, daxel lɣar. Ula d lmut-is, kra n win. Anwar Sadat, Anwar Sadat, il a été fusillé. Il a été fusillé parce que yefka afus ɣef la Kabylie. Yefka afus Anwar Sadat. Il a été fusillé, yefka afus. Kra n win ara yefken afus ɣef la Kabylie. Ay yeḍran, ay yeḍran ɣef la Kabylie. Kra n win ara yefken afus ɣef la Kabylie, ad ixelleṣ. Ad ixelleṣ, axelleṣ-nni ameqqran. Nekk ɣer akka Gayed Ṣaleḥ ur tettxelliṣeḍ ara. A bla Rebbi, nekk ad tettxelliṣeḍ, ad txellṣeḍ, u yerna ad ak-in-awiɣ aḍellaɛ a lḥerrac. A bla Rebbi, ad ak-in-awiɣ aḍellaɛ. Akken i s-qqaren, amek i s-qqaren akken tura, dinna i lḥebs ttuɣ. Lɛerḍ iɛreq-iyi. Ad ak-in-awiɣ aḍellaɛ yeččur. Kullec d yaourt, asekbun, même iḥemmel. Ah, tu vas payer ɣef la Kabylie. Kemmini, tu vas interdire drapeau imaziɣen. Tettneḥcameḍ ara, yemma-k d taqbaylit. Tu n'as pas honte. Baba-k d acawi. Zemren daɣen ad s-xedmen une autre stratégie, mi newweḍ akk à l'aéroport, akk le garde à vue. Ur nettɛeddi ara. Snulfun. Ad snulfuyen, mačči ad snulfun, à chaque fois, ma newweḍ akk à l'aéroport, akk le garde à vue. Akk Leqbayel. La, Air Algérie akk-nsen. Air Algérie, jamais yella yiwen, un steward compétent. Win d mmi-s n wihin, wihin d mmi-s n wihin, wihin d mmi-s n wihin, aucun niveau. Allô, nekkini d flan, ḥader, ur kkat ara yelli exclu, hein. Y a pas de problème. Axxam, ah, y a pas, un garage. Mais non. Mais après, daxel-agi, wallah, ara, wallah, je suis jamais ddiɣ l'avion Air Algérie, jamais. Même lbabur-nsen, ur ttedduɣ ara yid-sen. Win a Liberté-nni, ur ttedduɣ ara. Ttedduɣ soit française, soit Aigle Azur, deg wasmi yemmut uqbayli-nni, ur ttedduɣ ara, même pas Aigle Azur. Ur, tura ur ttruḥuɣ ara akk. C'est bon. Acu ara nexdem dinna? Ulac, ad necɛel times. Seḥmu deg unebdu. Ad nexdem les barbecues. Ad nečč ibekkan. Voilà. Sserɣen zeɛma, sserɣen les Kabyles. Sserɣen les Kabyles. Meḥsub ibekkan, c'est des Kabyles. Nettɣaḍen les animaux, lḥayawan, imenmi. Imenmi, wallah, ma mi d-yenna azul. Daymi tesserɣen. Ur tecfiɣ ara belli ttɣaḍen-ten lḥayawan, wallah ma cfiɣ. Sserɣen ibekkan, xaṭer la Kabylie, xaṭer d Leqbayel. Ula d ibekkan d Leqbayel. Ur ten-neḥsib ara l'effectif, ihi, ma bɣam ad teẓrem. Neẓra belli nesɛa waḥed 14 millions de Kabyles, neɣ 15 millions, ur d-nsedda ara ibekkan. Iwtal, ur d-nsedda ara, ulac, kra n win yettɛicin deg umadaɣ, ur t-id-nsedda ara. Ur d-nsedda ifrax, ur d-nsedda uccanen akk i d-tewwim. D kunwi d'ailleurs, yiwet tikkelt tewwim-d d iǧadarmiyen i d-yewwin uccanen, uccanen dangereux, c'est des renards, c'est des loups, c'est pas des renards. Un renard, ça, un renard quand même, Amek i qqaren s teqbaylit i renard? Un renard, Bah, ma ẓriɣ amek i s-qqaren. Mačči d uccen, mačči d uccen. Un loup i d uccen. Wwin-aɣ-d les loups. Ẓriɣ ad k-id-immager deg umadaɣ. Ma tesɛiḍ lmal ad t-yečč, keččini ad k-yečč. Ferqen-ten akk daxel umadaɣ exprès. Ad tesserɣem-ten, ɛad kenwi i ten-isserɣen. Wwin-aɣ-d ifrax en Kabylie. Ḥaca aberriḍ i sɛan, d aya. Ttjur akk rwin-tent. Anda ruḥen ad ḍergen ddunit. U yerna deg yiḍ ur tegganeḍ ara. Ma tesɛiḍ ttejra rrif n uxxam, ruḥen-d d icebḥanen akkenni. Ma tesɛiḍ ttejra rrif n uxxam, ruḥen-d. Ẓriɣ, nekkni, wellah ar, nekkini sɛiɣ taslent, wellah ar taddart kamel, mken-as times bac ad ruḥen syin. Ḥaca iẓẓan, ḥaca aberriḍ, d aya. Akked leɛyaḍ deg yiḍ. Ur k-ttaǧǧan ad teṭṭseḍ, ur nfiɛen ara akk, wwin-ten-id ar la Kabylie. Acu ara s-nxedmeɣ i widak nekki? Exprès, c'est pour détruire la Kabylie. C'est pour détruire la Kabylie. Ils sont là pour faire tous les moyens. Ẓriɣ, ad wen-d-iniɣ, iḥerq ddin yemma-twen. Les Anglais ḥekmen-aɣ. Ur nuɣal ara d les Anglais. Iṛumyen ḥekmen-aɣ. Ur nuɣal ara d les Gaulois. Kunwi a Leɛṛbuben tḥekmem-aɣ, ur nuɣal ara d Iɛerbuben. Wellah ar ma ttafgem. Nadit, nadit akk toutes les solutions. Aẓar ittabaɛ tara. Iǧhed lmux-nneɣ, a Dda Ḥmed, iǧhed lmux-nneɣ. Ay, iǧhed. Mliḥ. Oh, il résiste. Il résiste. On n'abandonne jamais. Knisni waxxmen. Ḥasan ak-iqqar, je suis steward kabyle en Air France, Air France i yella. Oui, donc Air France, très bien, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ma bɣa terḍa lḥebs, ad Air France i teddu. Ini-yi-d kan, mais ma k-in-afeɣ. Wa yeqqar aql-i Air France. Non, c'est vrai, c'est incroyable, hein. C'est incroyable, ça, tura meskin wagi, imi d aqbayli, et Air France, i d steward-agi, steward, neɣ steward, wwin-at, lukan Air Algérie ur t-ttawin ara, parce que ilaq d mmi-s n Ḥmed Uɛya, neɣ d mmi-s n Gayed Ṣaleḥ, mačči xaṭi. Voilà. C'est malheureux. C'est malheureux. Bon, ur ẓriɣ ara tura. I kemmini acu ad d-teḥkuḍ ihi? Ur ẓriɣ ara. Xla les sujets i yellan. D mi k-d-nniɣ acu sujet, ur d-lḥiqeɣ ara, ur ẓriɣ ara. Aha. Wala xla les sujets. Hḍeṛ-aɣ-d ciṭuḥ, par exemple, ɣef le panel-agi i xedmen akkagi. Nekkini qqareɣ-as des personnes animaux Lezzayer, panel. C'est-à-dire, wwin des personnes, pour moi, c'est des animaux i d-wwin. C'est pas des personnes déjà, mtleɣ-ten, c'est des animaux, panel, personnes, animaux Lezzayer. Mais c'est voulu. Acu ad d-iniɣ tura? Ah, u yerna à leur tête d aqbayli, d abǧawi. Iwa, wagi d aproblème. Neɣ ala? Ayɣer ay yeqbel uqbayli? Ilaq ur tqebbleḍ ara à n'importe quel prix, neɣ xaṭi? Mais ur ẓriɣ ara ma yella ttxemmimen ciṭuḥ, ma ttwalin d acu yeḍran i Leqbayel akken ma llan. Akken ma llan les Kabyles, a Rebbi-nwen, akken ma llan. Ḥeddad d aqbayli atan i lḥebs. Ḥmed Uḥya d aqbayli i lḥebs. Ɛmara Ben Yunus d aqbayli atan i lḥebs. Sidi Saɛd atan en justice. Akk, tout le monde en prison. Akk les Kabyles, Rebrab, ulac d acu yexdem, ahan i lḥebs. Wiza Ḥnun tenṭeq-d, as-teqqar ḥna, on n'est pas arabe, on est Imaziɣen, wwin-tt ar lḥebs. Tufiq d aqbayli, wwin-t ar lḥebs. Anwa i wwin d aɛrab? Wwin Saɛid Bouteflika, mačči d, c'est pas un Algérien. C'est un Marocain. D Amaruki. Et on n'a rien à voir avec lui. Sellal ak-qqaren Bwatyani. Ma d ṣṣeḥ, ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara kini d akkagi yernu ugin ad xemmen ciṭuḥ, as-inin ihi, ay atmaten, ad d-izzi ciṭuḥ ar deffir, ad d-iwali Leqbayel, as-inin ihi a Leqbayel, smeḥt-iyi, iḍelli ɣelḍeɣ, ass-agi dayen ad s-reǧɛeɣ, a sidi, ulac deg-s. Tteɣlaḍen akk medden. L'erreur est humain, tagi d yiwet. Tis snat, nekkni diɣen neẓra, nesɛa une règle, Leqbayel sɛan une règle, ce qu'on appelle, on condamne l'erreur et non la personne. Nekkni s Leqbayel, tagi d Tagi meḥsub d les lois-nneɣ, tagi d la règle. On condamne l'erreur et non la personne. La personne, jamais ncondamne-itt, mi tt-ncondamne, nhedder ɣef le mal-nni yettwaxedmen. D'ailleurs, akin, d'ailleurs, lukan ad thedreḍ tura aqbayli, abɛaḍ ineɣ abɛaḍ, ur k-d-iqqar ara Ḥmed Aberkan ineɣ abɛaḍ. Ad k-yini, bon, ad d-yini Ḥmed Aberkan, d'accord, mais ad k-d-iḥku, ad d-imagini le contenu du meurtre-nni. Acu yeḍran, armi d ssiɛqa, ad k-d-ixdem l'histoire, ad k-d-ixdem d axeṣṣar. Mais Ḥmed Aberkan-nni ccɣel zzyada. C'est-à-dire, toujours nekkni s Leqbayel, on condamne l'erreur et non la personne. C'est bien, lḥaǧa lɛali. Lḥaǧa lɛali, xaṭer tella, même Marx tella. Yettcondamni l'erreur, yettcondamni la personne. Même Marx yesɛa-tt tagi. Et c'est vrai, c'est bien de condamner l'erreur. Axaṭer ma tcondamniḍ l'erreur, ass azekka, lɣaci ad s-inin, tiens, ur nxeddem ara ayagi, xdem wihin, parce que ha-t acu d-tewwi, ha-t acu yellan, acu yellan, acu yellan, anda tessaweḍ, anda tewweḍ, tu vois, l'erreur-nni ixdem winna, anda tessaweḍ. Mais nekkni xaṭi. Nekkni d Leqbayel, ilaq ad nemlilet. Aql-aɣ ad nxeddem lmeǧhud-nneɣ. Wellah, ad wen-d-iniɣ, ara xedmeɣ ass-agi la banque, toute la journée weḥd-i, di la banque, ɛusseɣ la banque, llan les travaux, wwḍeɣ-d s axxam, ur yi-steɛfuɣ, yerna azekka ad xedmeɣ deg yiḍ. Acu xedmeɣ akka 60 ans? Normalement, ur xeddmeɣ ara. Normalement, j'ai une retraite, c'est bon. Xedmeɣ 27 ans i tmurt-nni, ur sɛiɣ ara ula d la R8. Uɣeɣ tafurgut n Ccinwa s 80 millions, xellṣeɣ 115 millions. 80 millions i teswa, xedmen-iyi Khalifa Bank, ad terreḍ takerḍa ɛinani. Teswa 80 millions, ttxelliṣeɣ ciṭuḥ ciṭuḥ armi d asmi ssawḍeɣ 115 millions. Imagine-toi, 80 millions, qrib le double. C'est malheureux. Yerna d tafurgut n Ccinwa. Armi d asmi tekfa, i tt-kfiɣ s lexlaṣ. Tella ciṭ. Wellah, armi d asmi tekfa, i tt-kfiɣ s lexlaṣ. Tekfa. Dayen, tella ci. Tella ci. Ah, oui, takeṛṛust, tagi takeṛṛust. Une paye. Une paye, tu peux te permettre une voiture. Une paye. Une paye. Ma tettaɣeḍ 1300 euros, ad txellṣeḍ loyer s 300 euros, 1000 euros ad d-taɣeḍ une voiture. 500 euros ad d-taɣeḍ une voiture. 400 euros ad d-taɣeḍ une voiture. Yerna ad telḥuḍ, ah? Mačči ad s-tiniḍ ttkeɛrir neɣ vice cachée neɣ akken xeddmen akk i tmurt, ad truḥ ad k-tt-issuddi akk s wadda, ad k-ikellex, ad tt-yawi ɣer uṭuliyi, ad tt-id-iqeɛɛed, nettat accidentée sebɛa iberdan, yerna ad k-tt-id-iqeɛɛed akk, ad k-yini, ah, ah. Non, dagi ulac les vices cachés. Ulac les vices cachés. Yebɣa ad tt-izzenz, ad tt-izzenz, i lɛayes, ad tt-izzenz. Ya, ad ibeddel. 14000 euros, une année après, tzemreḍ ad tt-id-tawiḍ fell-as s 2000 euros. Parce que yebɣa ad tt-izzenz, ad liquidi, yufa-d ayen nniḍen. Oui, yufa-d xir. Ayen i s-iɛeǧben xir. Ayen i s-iɛeǧben. Wallah, kan yella uqcic-nni Smaɛil Ayt Saɛdi Lqahra, tadagi. Sɛiɣ niqal rebɛa tkuryas, teẓriḍ, ḥareɣ amek ad ddemmeɣ. Wwiɣ-d, ad aɣeɣ ɣur-k, ad aɣeɣ ṭunubil. Rǧu kan, wwiɣ-d lḥaṛa-nni n tmurt, rebɛa tkuryas, aɣ-d kan, aɣ-d kan. Après, iruḥ-d ɣur uqcic-agi ɣer Lqahra, nniɣ-as a Smaɛil, nniɣ-as, tesɛiḍ takeṛṛust-nni ur sɛiɣ, nniɣ-as awi, awi, awi a ddin Muḥemmed, awi-tt, awi-tt. Ad newwet bac ad tecɛel tugi, parce que teqqim acḥal ur tecɛil ara, awet bac ad tecɛel, yuɣal iruḥ, dayen, raté. Uɣaleɣ zenzeɣ-tt ɣer la casse, teẓriḍ acḥal? 60 euros. Wellah ar 60 euros. Xaṭer ad txelliṣeɣ fell-as l'assurance, ad txelliṣeɣ fell-as l'assurance. Ad zenzeɣ 60 euros, pourvu kksen-iyi-tt akkin. Tura akka i llant tlata, yiwet d ṣṣeḥ telha, yiwet telha meḥsub dépannage, snat nniḍen da akka, yiwet i lxedma, yiwet ad teffɣeḍ yes dagi la ville, yiwet. Mais yiwet toujours neǧǧa-tt daxel ujardin, en cas. Kkseɣ-as la batterie, rriɣ-tt rrif, en cas ça va pas, rriɣ-tt sur cale, si tu veux, voilà. Acu i xedmen akka? Ah, ẓriɣ, ad wen-d-iniɣ lḥaǧa. Ad newweḍ-d ar dagi, ẓriɣ, newwi-d tin akken, lḥif-nni n tmurt, zzit n sangu. Aplakar yeččur. Ad neǧɛel dayen am nekkni i tmurt. Ad tserbin zzit après ulac. Ruḥ aseggas après amek ad d-awi. Ad tserbin sskeṛ après ulac. Ẓer ɣiwel, iplakar ččuren. Finalement, ay atmaten dagi xaṭi. Yella lxir. Lqahwa, tecfiḍ di la crise les années 90 i tmurt. Ay, ma lqahwa d axeṣṣar, ẓriɣ. Aɣrum, 5 heures du matin, kra ad d-nawi aɣrum, neɣ ma ulac. U yerna, le problème, ad txedmeḍ la chaîne, ad txedmeḍ la, cfiɣ, ad xedmeɣ la chaîne ar Monoprix, yiwet tikkelt servayen-d les ventilateurs. Un ventilateur, c'est un plaisir. Wwin-ten-id di l'Espagne, anda akken i xedmeɣ la chaîne, waqila 4 n ṣṣbeḥ, armi 6 n tmeddit i d-iṣaḥ uventilateur, u yerna rnan-iyi-d arrache-clou. Ad taɣeḍ arrache-clou. Ad txedmeḍ arrache-clou. Ur sɛiɣ ara akk imesmaren akk. Smektaḍ-iyi-d yiwet. Arrache-clou wwiɣ-t-id, nniɣ-as meqqar ad yenfeɛ, lweqt ulac lxuf. Mais après yenfeɛ. Asmi commencé le terrorisme, la yenfeɛ, ttaǧǧaɣ-t rrif tewwurt. Smektaḍ-iyi-d Ɛica yiwet teqsiṭ, en 93, mi tella la crise n lgaz, ussan-nni taqerɛet 20000. Xedmeɣ la queue, ma ak-d-iniɣ waḥed n 3 swayeɛ. Kad awa taqerɛet n lgaz. Ami wwḍeɣ ukamyun-nni win yebɣa yeḥqer. Axaṭer toujours tteffren tibutayin i leḥbab-nsen. Nniɣ-as aḥeqq Rebbi ma kkiɣ-tt isagi ma bbiɣ tabutayt. Sekreɣ tiẓift, j'avais 13 ans. Sekreɣ tiẓift-nni mi d-wwiɣ tabutayt n lgaz. Aɣrum kif kif, nnuɣeɣ. Lqahwa nnuɣeɣ, sskeṛ nnuɣeɣ. Lqahwa s lḥemmeẓ, akka mi yenna wagi. C'est vrai, lqahwa ula ssexlaḍen lḥemmeẓ. Ih, ṣṣeḥ. C'est vrai. Wala, am d-iniɣ lḥaǧa. Ih, mi annect-agi normalement, cfiɣ am ass-agi. Yad akk lḥif akkagi. Tceggeɛ-iyi yemma ar tḥanut. Tenna-k ad d-tawiḍ sskeṛ n teḥjurt bac ad nhenni. D tameɣra, nettawi sskeṛ n teḥjurt. Sskeṛ-nni n teḥjurt. Txeddmem ula kenwi, thennim yes. Alors, ruḥeɣ ɣer winna, nekkini baba meskin ulac, s tkarnit i d-nqeṭṭu. Mačči en espèces, llan wid yettxelliṣen yettak-as-id, ma d wid akk s tkarnit ur sen-d-yettak ara. Kuni s tkarnit, la fin du mois, ma ixelleṣ-d baba ad ixelleṣ. Ruḥeɣ nniɣ-as ad yi-d-tefkeḍ kilu n sskeṛ n teḥjurt, yenna-k yekfa. Ixẓer-iyi-d kan, iwala-yi-d mmi-s n Saɛid deg Yiflis, yenna-k yekfa. Wellah ar am ass-agi, ay atmaten. Dɣa nniɣ-as, maɛlic, nekkini d aɛeggun, nniɣ-as efk-iyi-d win ineɣden. Ur ẓriɣ ara belli diɣ sskeṛ ineɣden ur t-ttawin ara ar tmeɣra, nekk ǧeɛleɣ ttawin. Amek ixdem, ur yesɛi ara le poids d'un kilo, iddem-d sskeṛ n teḥjurt-nni, iwzen-iyi-d yis sskeṛ ineɣden. Mačči kif kif, ikellex-ik. Ala kif kif, meɛna yella sskeṛ n teḥjurt yesɛa, mi yettmuddu s wudmawen. Après nniɣ-as, la sskeṛ n teḥjurt, nniɣ-as awi-d ad awiɣ apaki. Ad k-iqqar xaṭi, wagi d lmizan. Win i ixeddmen lmizan. Netta d lekdeb, s lpisṭu. Wid yettxelliṣen, yettak-asen-id. Nekkni, mi s tkarnit, ur ɣ-d-yettak ara. Wwḍeɣ-d imir taxxamt, tergem-iyi-d akk yemma, ruḥ err-as ssiɛqa, nniɣ-as amek ara s-terreɣ, a ddin Rebbi Muḥemmed. Sneɣli-t axir wala s-terreɣ. Amek tzemreḍ ad terreḍ meḥsub ur tt-remboursi ara. Wellah ma remboursi. Atin, wagi isem-is Aqbayli, Gawa, win yebɣa ad d-ihḍer, ad k-d-iqqar des choses sérieuses, yebɣa ad d-ihḍer. Yelha akk ad d-tecceḍ ad d-ihḍer, ad nsel acu yebɣa ad d-yini. Ouais. Ah, y a pas de problème. Nekkni ad nettɛeggiḍ deg ṣṣbeḥ, wa d-yalin, wa d-yalin. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ihi, vraiment, c'est très gentil, chapeau. Ṣaḥit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a weltma. Allez, bye. Bye. Allez, tɛeddi-d taqcict-nni, ad s-iniɣ bye bye. Emma, Emma, arwaḥ a mimi ad s-tiniḍ bye bye. Ya a yelli, bye bye. Ini-as msawa ɛla xir. Arwaḥ, yebɣa ad d-yini msawa ɛla xir. Ini-as msawa ɛla xir. Bye bye. Bye bye. Good night. Ṣaḥit. Ini-as l'anglais. Ṣaḥit. Allez, bye bye a weltma. Merci. Bye. Ṣaḥit. Bye bye. Ṣaḥit. Et voilà. Wellah ar l'heure est grave, a gma. Wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ḥeqq Rebbi c'est grave. Aql-aɣ nettqeṣṣir takewwayt. Aṭas, azul fell-ak ay aḥbib, azul a yemma, azul, d aḥmayan, arrac-agi d ɛic-iten, ḥemmleɣ-ten mliḥ, netta Madar Ṭaza. Ad teslimeɣ akk ɣef ṣṣḥab n Yebḍac, ad teslimeɣ akk ɣef ṣṣḥab n Tmizar, Suq Lḥedd, Abiẓar, ad teslimeɣ akk fell-awen. Kullec ad d-yegri d ccfayat, s imeṭṭi kem-id-ttmektiɣ. Kullec ad d-yegri d ccfayat, s imeṭṭi kem-id-ttmektiɣ. Fell-i ma tbeddel teswiɛt, mačči am zik ara iliɣ. Fell-i ma tbeddel teswiɛt, mačči am zik ara iliɣ. Bezzaf ay ɛebbant tuyat, ma kkreɣ ad beddeɣ ad ɣliɣ. Zzman yeǧǧa-yaɣ neǧǧa-t, yermi fat-id mmektiɣ. Aflam tban-d tafat, d ayen kan i ma ttmenniɣ. Fell-am ma tḍal-d tafat, d ayen kan i ma ttmenniɣ. Yettmuqul kan ɣer zdat i iɛeddan deg-s ttɛiciɣ. Yettmuqul kan ɣer zdat i iɛeddan deg-s ttɛiciɣ. Ma nemlal d urkat, ayen n dir ur yeffiɣ. Ayen akk nessarem nurǧa-t, ay ur d-iḍal ur d t-ufiɣ. Ayen akk nessarem nurǧa-t, ay ur d-iḍal ur d t-ufiɣ. Ayen akk nessarem nurǧa-t, ay ur d-iḍal ur d t-ufiɣ. Sma d kemmini, ibedden zdat-i, kem-ɛqileɣ ara. Sma d kemmini, sma d kemmini. Sma d kemmini, ibedden zdat-i, ur kem-ɛqileɣ ara. S imeṭṭi n wallen-im, ccwami n wudem-im. S imeṭṭi n wallen-im, ccwami n wudem-im. Tjerḥeḍ-iyi, tjerḥeḍ-iyi. Ttruɣ ula d nekkini, d imeṭṭi ur d-ittban ara. Ijreḥ wul-iw si nnhati, ad idammen ur d-nɣilen ara. Ttruɣ ula d nekkini, d imeṭṭi ur d-ittban ara. Ijreḥ wul-iw si nnhati, d idammen ur d-nɣilen ara. Ay ass amcum i d-luleɣ, wis ma tesseɣret yemma. Ma terfed-iyi mi ttsuɣeɣ, neɣ tebra-yi di lqaɛa. Ma terfed-iyi mi d-ɛeggḍeɣ, neɣ tebra-yi di lqaɛa, neɣ tebra-yi di lqaɛa. Sma d kemmini, ibedden zdat-i, kem-ɛqileɣ ara. S imeṭṭi n wallen-im, ccwami n wudem-im, tjerḥeḍ-iyi, tjerḥeḍ-iyi. acu ara d-tinim? Aw kan ma llan kra n ijam neɣ kra. Telha. Eh ben, fkiɣ-awen-tt, win yessnen ad iɣenni, yawi-tt. C'est des chansons inu, fkiɣ-awen-tent. Win yebɣan ad iɣenni, ad ixdem a sidi, neɣ a sidi ur yesɛi ara isefra, neɣ acu, ad d-yessiwel, ad s-nefk isefra, ad s-nefk tuɣac, ad ixdem, axdem, a ddin Ṛebbi, rbeḥ, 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 a ddin Muḥemmed, profiti l'ONDA, atan tura, mi txedmeḍ la cassette, ad k-d-fken iṣurdiyen. Profiti, ad k-in-fkeɣ isefra, ad k-in-fkeɣ kullec. Lha, tḥeznem akk, tettrum akk. Ewa, voilà, c'est une chanson, kan ad tt-txedmeḍ, après qqareɣ-as diɣen takit, yettban-d wudem-im werraɣ, am yifer yeddem waḍu, tḥekkuḍ-d nekk la selleɣ, tafat iɣumm-itt wagu. D amečči akka i kem-ssneɣ, fell-am xedmeɣ d asefru. Et voilà. Wagi meḥsub, bon, maɛlic, ur d-neqqar ara, dayen, yeččur wul, acu ad d-nini. Ad d-nsel abɛaḍ, ad ikemmel ciṭuḥ. Yasin Ureḥmun, ahat ad d-yali Yasin. D yiwen i ɣ-d-ittabaɛen diɣ meskin, aṭas. Yeqqar ssawel-d. Yasin Ureḥmun, azul fell-ak. Azul, azul fell-ak a Dda Ḥmed. Wallah, a sidi, kul ass ttwaliɣ isem-ik. Ah, ça va, ok, voilà. Wallah, ça va, kunwi. Xaṭer llan Ureḥmun Iɛeẓẓugen, tessneḍ Ureḥmun Iɛeẓẓugen, ur tessineḍ ara? Ça fait plaisir mi tafeḍ tagiṭart-nni. Ureḥmun Iɛeẓẓugen, tessneḍ-t neɣ ala? Diz Ureḥmun Iɛeẓẓugen. I la ville, sɛan une librairie akkenni, widak d la famille. Non, nesɛa la famille Iɛeẓẓugen, mais بصح ماشي Ureḥmun. Nekk Ufiẓar, ɛla kulli ḥal, mais wid llan, les Ureḥmun Ufiẓar, ur ten-ssineɣ ara. Ufiẓar, ad tissineḍ Buxerruf Yusef d ṭṭbib, ad tissineḍ Ǧamal Miḥala, atan professeur Dris Icahni Bacir, ad tissineḍ Lfares Ferḥat, ad tissineḍ Aman Zeggaɣen, Saɛid, ad tissineḍ Zururu, ad tissineḍ Mikla Muḥend, ad tissineḍ Ingel Aḥmed, ad tissineḍ. Allô? Wah, wah, yenɣa-ken Ḥmed Yeḥya, s la connexion, même i lḥebs yettekkes-itt, ṣafi, ḥerrac, yekkes-as timqessin. Atan iruḥ uqcic. Bon, ansi amek ad t-id-nerr? Atan waqila ɣ-ttesnyalin ay atmaten. Waqila ɣ-ttesnyalin ay atmaten, ur ẓriɣ ma tsellem-d neɣ xaṭi. Axemt-aɣ-d les j'aime, les cœurs, ma tsellem-d neɣ ala. Xaṭer ma ttesnyalin akka, les cœurs, les cœurs, les j'aime. Voilà, akka ma ulac, ma ulac ad iruḥ kullec. Ur yesɛi ara ṣṣut winna, mačči d nekkini a gma, Allah ɣaleb. Bɣiɣ-k ay iṭij, meɛna iɣumm-ik usigna. Bɣiɣ-k ay iṭij, meɛna iɣumm-ik usigna. Isem-ik yettfeǧǧiǧ, ttraǧuɣ-k acḥal aya. Isem-ik yettfeǧǧiǧ, ttraǧuɣ-k acḥal aya. D acu i d-tessegraḍ? Ad tessegraḍ-iyi-d irrij. A tafat ur yesɛi ara. A mačči d irrij i ḥwaǧeɣ nekkini, tesserɣeḍ-iyi akk amadaɣ ay iṭij. Ur yesɛi ara tafat. Ad kečč i bɣiɣ. Ad tɛeggiḍeɣ fell-ak keččini, mačči d times ay d-tefkeḍ nekkini, ay d-tessegriḍ irrij. Irrij ur yesɛi ara tafat, ur ttwaliɣ ara s yirrij. Ttwaliɣ yes-k ay iṭij. Eh oui, d aqbayli. D aqbayli i lliɣ ẓriɣ. Ul-iw d ameɣbun weḥd-s. Ur yesɛi aḥbib la lwali. Nekni kan i yettazzalen ɣur-sen xawa xawa. Uma réellement, ul-iw d ameɣbun weḥd-s, ur yesɛi aḥbib la lwali. Taḍsa deg wudem-iw teḥbes, d ṭṭlam irubb-d fell-i. Win yeddan ad iyi-yeɛfes. Qqareɣ kan ṣaḥa ya Ṛebbi. Am lmal inehheṛ ikess. A lembat-iw nekk di lkuri. Akka. Donc ad nuɣal ar Yasin. Iles-iw ur d-yettader isem-im, ɣas ul-iw nekk ɛebbaɣ-as. Ttxil-m ma tesɛiḍ ddem-im, s yisem-iw nekk semmi-yas. Iles-iw ur d-yettader isem-im, ɣas ul-iw nekk ɛebbaɣ-as. Ttxil-m ma tesɛiḍ ddem-im, s yisem-iw nekk semmi-yas. Amin qqleɣ d aɛeṭṭar, ad n-ruḥeɣ ad kem-id-mmetreɣ. Mmi-m ad d-yeffeɣ ad d-yehder, a yemma awi-d ad ṣeddqeɣ. Isem-iw ad kem-id-ifekker, ɣef yisem-im lliɣ meẓẓiyeɣ. Ṭaleb Ṭaher diɣ ad neslim fell-as. Aɛṭi ṣṣaḥa, yeǧǧa-yaɣ-d agerruj, lḥaǧa lɛali i ɣ-d-ixdem, lḥaǧa yelhan mliḥ mliḥ. Ṭaleb Ṭaher ad slimeɣ fell-as. Mlaleɣ-t en 2017 di Tbuqirt. Iruḥ-d kra n yimdukal-iw, dɣa d imdukal-iw ula d nekk, ad slimeɣ fell-asen di Tbuqirt. Mlaleɣ-t dinna, nqeṣṣer akka ciṭiṭuḥ, rapidement kan, ad slimeɣ fell-as, ad d-yefk Rebbi ccfa, mazal-it yenṭer, yehlek, mais teɣzi leɛmer, Dda Ṭaher. Voilà. Ad nessiwel wagi, amek yeqqar aqbayli gar-awen, siwel-d. Yasin Ureḥmun qbel, ad nuɣal ar Yasin Ureḥmun, axaṭer ad nuɣal ar Yasin. Wa Dda Ḥmed. Akkagi, Ḥmed Uyeḥya, neɣ amek? Amek? Neɣ ma d Ḥmed Uyeḥya i k-ikupi. Acu tenniḍ a Dda Ḥmed? Anda akka telliḍ ɛni? Ay, nekkini d réseau dagi, neɣ Constantine, txuṣṣ cwiya di réseau. Safi, aql-ak lqarya lɛarabiya. I Constantine i ttiliɣ nekk a Dda Ḥmed. Constantine, neɣ aql-ak tmurt n Waɛraben, quoi. Puisque rran-tt nsen. Ya. Nniɣ-ak. Allô? Aqbayli Igawawen. Nruḥ ar Uqbayli Igawawen. Non, ulac-ik a gma. Ḍher ulac-ik. Aqbayli Igawawen. Nruḥ ar Susu Taqbaylit. Tagi ahat ad sagi d tiḥdayin kan ad nsali. Lbista. Dda Ḥmed. Azul fell-am a Susu, azul d aḥmayan. Ɛeslama-inek a Dda Ḥmed, azul. Azul akk wid i ɣ-d-yettwalin di live. Immigré neɣ mazal? Ah, mazal. Ayen, ilaq ad d-tafeḍ a winna, acḥal ay akk les immigrés akk i d-yessawalen dagi. Tura nutni aha, wa tafeḍ yezweǧ, wa tafeḍ divorcé, wa ur d-iga ara di zzwaǧ, wa yettmesxir, wa ur yebɣi ara, wa ur s-ɛǧibeɣ ara, wa ur yeɛǧib ara, aha Dda Ḥmed. Ay, meɛna, acu am iniɣ, qui ne risque rien n'aura rien. Ilaq ad triskiḍ ciṭuḥ. Mačči dɣa ur tettamneḍ ara akk medden. Bon, d aqbayli, yettissineḍ ttḥerṣ akken yebɣu yili, tli, semmeḥ-iyi a Dda Ḥmed. Akken yebɣu yili, irgazen n tura, ula ḥedd akk le sérieux, ḥaca li ma yestahel, surtout les immigrés, zeɛma ad kem-iɣwu, zeɛma ad d-yawi le matricule n Fransa, la voiture, la BMW, neɣ Audi, neɣ ad iruḥ am yini aql-i ṣubbeɣ-d, lazem ad kem-waliɣ. Ah, ruḥ, d'accord, ay twaliḍ. Azekka-nni kan am yini lazem ad nruḥ à la plage, awah, lazem ad nečč lḥaǧa. Ad d-isɛeddi kan amwani, ad d-yawi lweqt yesɛa. Am yini ruḥ ad tmeḥneḍ f yiman-im. Wala ɣas yeqqim yini bye bye, qqim a Susu deg lehna. Ayen ur txeddmeḍ ara, par exemple, le premier jour i ad temlileḍ, bon, maɛlic, ad temlileḍ le premier jour, ad tqeṣṣrem, ad teččem pizza, ad d-leqḍeḍ azemmur-nni s tferciḍt, sufella n pizza, s tferciḍt ad d-leqḍeḍ azemmur-nni. Neɣ ma ulac, ini-as ddem-it keččini, sečč-iyi-t keččini, parce que des fois, ad tewteḍ s tferciḍt ad yerwel. Alors, après, ad s-tiniḍ, par exemple, ad nruḥeɣ direct s axxam-nwen ad ẓreɣ yemma-k. Nnas efk-iyi-d l'adresse, nruḥ. D kemm ara iruḥen, mačči netta ad d-iruḥen. Xaṭer tura, irgazen ur ttruḥun ara. Ttaggaden. Ttaggaden. Tura d tameṭṭut ara iruḥen s axxam ad texḍeb argaz. Tbeddel teswiɛt, c'est bon. Busaɛd, semmeḥ-iyi a Dda Ḥmed, yenna-yak Busaɛd la classe. Kini Busaɛd, merci. Keḥrez. Kini, tixra. Xaṭer Dda Ḥmed, d nekk. Tura nettnaɣ. Les rides, ssiɛqa, 60 ans, ttemɣar am nekkini, les traces, dagi ccama, asmi d-ɣliɣ deuxième étage. Dɣa mazal-itt. Dagi ccama, a Dda Ḥmed. 80 di Lwad Ɛisi, deg winat Ḥesnawa. Tagi, la crosse, a Dda Ḥmed. Xedmen-ak akk ccwami a Dda Ḥmed, tecfiḍ-as mliḥ. Dagi lycée Cahni Bacir, attan. Ccwami, lycée Cahni Bacir, s la crosse n yiwen uǧadarmi. Ha, mi fkiɣ-as tiɣrit. Fkiɣ-as tiɣrit. Seqsit ṣṣḥab lycée Cahni Bacir. Ẓer s coup de pied, sseɣliɣ tament am tewḥelt-is. À 4 heures du matin, ruḥ-d lycée Cahni Bacir, ad d-tafem iẓẓan, Ḥmed Aberkan yerwel. Aya lxir, ncallah. Ad tt-isebɣer Rebbi lxir a Dda Ḥmed. Wagi, je suis là, Busaɛd, azul a Ḥmed Aberkan. Mhenna, yenna-d azul fell-am. Azul a Mhenna gma. Mehdi, ɛeslama-inek. Llan waɛraben a Dda Ḥmed deg live-inek, ar tɛelmeḍ s wagi? Llan wanda llan waɛraben, am merra, iẓẓan merra ar tteffɣen-d. Atan tteffɣen-d, ma ismawen-nsen, mazal ismawen-nsen. Ana ǧida. Lɛemrani. Lɛemrani, wagi d aɛrab. Ḥabib. Anda yella Lɛemrani? Ḥabib Busaɛd, wagi waqila. Nekki, atan yenna-yi-d salam, j'adore, ça va, Allah ibarek, Allah ibarek, lbaraka. Wagi, ayu ttxil, ayu ttxil, a Dda Ḥmed, ttxil, ayu ttxil, a Dda Ḥmed, ad ak-d-yefk Rebbi lxir, yenna-yak d lbaraka. A Dda Ḥmed, ḥader ad teyyeḥ deg lfeɣ-ik Rebbi, ɣas akken d aɛrab yettḥibbi Leqbayel, yebɣa ad yeqqel d aqbayli. A Dda Ḥmed, xaṭi, xaṭi, ḥwaǧeɣ am yiẓẓan i seksu. Ay iẓẓan i seksu. Amek akka ad tesqeḍ seksu s yiẓẓan? D lekdeb akk tixra akken. Ḥaca, ḥaca, a Dda Ḥmed, acuɣer yeɛni, yo. Yenna-d wagi, Akla, yenna-yi-d, tu as une belle voix, Susan. Merci, mon frère. Azul fell-awen. D amigri, d amigri, meɛna bɣiɣ sérieux. Bien sûr, sérieux. Yeɛni, nekkni nettawi-d, ihi, ccmatat, neɣ tameṭṭut-agi, d aṭas sérieux. D annect-nni yakan, d annect-nni yakan, a Xaǧa, nekk i bɣiɣ. Mačči d, wala, nekkni, on n'est pas sérieux. Ilaq ad nesteɛref belli nekkni ar teqbayliyin, on n'est pas sérieux. D ṣṣeḥ, on n'est pas sérieux. Nettawi-d lweqt, netmesxer yes-sent, ayɣer a wlidi, hedret la vérité, ayen yellan. Netmesxer yes-sent. Ḥmed, semḥ-iyi, ad k-d-répondiɣ kan. Ad k-d-répondiɣ kan f annect-agi. Ad k-d-iniɣ, wellah lɛaḍim, kerhen tameṭṭut ad sen-d-yinin, enfin, nekki, enfin, mennaɣ bɣiɣ ad ruḥeɣ, lmuhim, ad ffɣeɣ deg l'Algérie, ama d la Belgique, ama New York, ama d la Hollande, ama, lmuhim, ad ffɣeɣ dagi, ur d-nniɣ ara kan Fransa-agi, kerhen tameṭṭut ad sen-d-tini ṣṣeḥ. Enfin, bɣiɣ argaz, mmi-s n tfamilt, ur bɣiɣ ad qqleɣ deg inebran, bɣiɣ lɛebd tranquille, ad ɛiceɣ yid-s la belle vie, la relation deg lana ad tili la confiance. Ur bɣiɣ ara nekk ad zewǧeɣ ass-agi, yexdem les papiers, azekka ad s-bruɣ, ad ruḥeɣ ad d-awiɣ kra n yiwen daɣen, ad yi-tessebrek-d ddeɛwessu-inu. Non. Nekk, enfin, nekki plus daɣen l'âge, plus de 35 ans, non, j'aime pas parce que moi, j'ai 24 ans. Alors, j'ai un sna, Meqqren akk. Non, Ayo, inek, sika, sika kabyle, inek, dima, dima. Zik-nni, zik-nni lɣaci ttezwaǧen, ad truḥ yemma-s ad t-id-twali, baba-s des fois yetteddu ara, ad truḥ kan yemma-s ad twali taqcict, ad s-tini i baba, i wergaz-is, temleḥ, telha, ṭaf, ṭaf, ad tt-id-awin i uqcic-nni, c'est tout. Tewweḍ teswiɛt anda iteddu uqcic, yettwali taqcict. Après, tbeddel teswiɛt, d aqcic i yeqqaren imawlan-is, ufiɣ-d taqcict. Tura tbeddel teswiɛt anda, normalement, d taqcict ay yettruḥun ar uxxam n uqcic. Ah, la, la, a Dda Ḥmed, ad aɣ-yesser Rebbi, xaṭi, xaṭi, ur nezmir ara ad nexḍeb. A Dda Ḥmed, atan wagi yeqqar-ak, ɛeddin Rebbi-twen, a Dda Ḥmed. Rebbi, astaɣfirullah. Wanda-t? Iruḥ-iyi. Kupi-t ma tzemreḍ, kupi-t, ḥerq ddin Rebbi-ines, a sidi. Sika. Balak, yenna-yak ddin Rebbi-twen, a Dda Ḥmed. Kupi-t. Normalement d aḥbib-nneɣ, a sidi, ẓer acu. Neɣ inɛel-d aɛrab-nni. Ahat d aɛrab-nni. Ah, ya ssaɛa, yerna kupiɣ. Ilaq ad d-ɛawed l'invitation, ihi, wagi. Oh là là, là, Sika Belkaï, normalement, d aḥbib, a sidi. Inna-aɣ Rebbi telham. Inna-aɣ Rebbi ma ddin Rebbi-nwen. Keččini, Caɛban, ahat aql-ak 58 ans, tzewǧeḍ ara. Ay, efk-iyi-d une solution, amek i ilaq ad tzewǧeḍ akked teḥdayin-nneɣ. Nesɛa les réseaux sociaux tura. Nesɛa les réseaux sociaux, ma yella, xuya, nekkini, ad wen-d-iniɣ la vérité. I live-inu, zewǧent 12 tlawin. 12 tlawin i izewǧen i live-inu, nekkini. 12 tlawin i izewǧen, i izewǧent i live-inu. Mais d ayen yelhan, d ayen yelhan. Ayen ur rennuɣ ara tagi d tis 13, ad rnuɣ tayeḍ d tis 14, tayeḍ d tis 15. D acu i ilaqen ihi? Tesɛam kunwi, tesɛam des agences matrimoniales, ur tesɛim ara? Tesɛam des agences bac rencontrer une fille, neɣ acu d Timila Aniya, tenna-yak, bonne idée, a Dda Ḥmed. Bonne idée, ad zewǧent akked teḥdayin. Bien sûr, ilaq ad zewǧent, ih. Ad zewǧen même warrac, d arrac i, ẓriɣ, d arrac i aṭas ur zwiǧen ara. Wala, de toute façon, d arrac i ikukran tiḥdayin, mačči d tiḥdayin i ikukran irgazen. D arrac i yettaggaden tilawin. Ayɣer smuḥuc? Tameṭṭut d cciṭan, tameṭṭut, c'est un projet, tameṭṭut, tuɣal d l'avion. Tameṭṭut d l'avion, ad d-iniɣ Rebbi, ad d-teɣli fell-ak ad temmteḍ. Ad d-tɛeddi, ccɛer-ik ad yafeg. Yenna-yas tameṭṭut ad d-tɛeddi, ccɛer-ik ad yafeg. Dda Ḥmed. Leɛqel, Dda Ḥmed, leɛqel. Eh, bah, non, c'est vrai, anwa i yugin ad yezweǧ? D irgazen i yugin, mačči d tilawin, tilawin bɣant akk ad zewǧent msakit. Lameɛna, kunwi, ba, tameṭṭut, yenna-yak Muḥuc, tameṭṭut cciṭan. Semḥ-iyi, semḥ-iyi, a Dda Ḥmed, atan yenna-yak Mehdi. Semḥ-iyi, a Dda Ḥmed, yenna-yak Mehdi, tayi n Daglaw, a Dda Ḥmed. Mehdi, c'est un ami n Daglaw. Ah oui, ukan a Mehdi, mais à une condition, à une condition. Abla Rebbi, ad txelṣeḍ taqerɛet n ccrab. D'accord, d nekk ay tt-ixellṣen a Dda Ḥmed. Acḥal ssaɛa? Ala, d ssaɛa, mačči, aywa, xedmin akkagi. D netta ad tt-ixelleṣ. Ad tt-ixelleṣ, mi d-ixelleṣ kan ad tt-ixelleṣ. Neɣ ala? Anɛam a Dda Ḥmed? Mi d-ixelleṣ kan ad tt-ixelleṣ. Ah, ruḥ, awi-yas-d kan tura yiwet tezlit lɛali i Mehdi. Lxaṭer n Mehdi. Ay ul-iw yebḍan ɣef sin, yebɣa Ḥsen, yebɣa Lḥusin. Ay ul-iw yebḍan ɣef sin, yebɣa Ḥsen, yebɣa Lḥusin. Awi kan Ḥsen, awi kan Lḥusin. D Mehdi a Dda Ḥmed. D Mehdi. Kemmel-as-d ihi. Dɣa Mehdi, awi kan Ḥsen, awi kan Lḥusin. Ay, d-ini d Susu, ur yettextar Ḥsen, ur yettextar Lḥusin. D Susu. Kulci mebruk a Dda Ḥmed. Taɛkumt tersa f tuyat, berzeɣ i yisaffen lmeḥna-s, ulac win ur d-icuḥ. Awal-iw texreb teswiɛt, yeččur wul-iw d cceḥna-s, tesserẓgeḍ-iyi lefruḥ. Ɣas nadi jbed ssebbat, wi k-ilan meqbul ṛṛuḥ. Ɣas nadi jbed ssebbat, wi k-ilan meqbul ṛṛuḥ. Yir tagnit i d-ɣliɣ, yefsi urkas ur suliɣ, ad ḥḍret tizi trewla. Limala ur di-tettseǧǧaḍ ma ɣliɣ, deg-m rǧiɣ leɛnaya. Ṣṣeḥ meddi yettweṣṣi uqbel ad k-id-iḍer waya. Ṣṣeḥ meddi yettweṣṣi uqbel ad k-id-iḍer waya. Bravo a Dda Ḥmed, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bravo. Nniɣ-d yiwet tezlit n Meɛtub. Ah, c'est ça. Ah, c'est tagi n Meɛtub. Tenna-yak, rnu-yaɣ-d tizlit nniḍen, nettat teɛceq Meɛtub. Ah, attan tagi n Meɛtub. Xaṭer aql-aɣ en famille a Dda Ḥmed. Ah, akken aɣbel, faqeɣ belli en famille. Ad ttḥussuɣ nekkini. Nekkini d, amek ad d-iniɣ, amek i s-qqaren akken? D dderwic. D lwali. Keččini d ccix lǧameɛ a Dda Ḥmed. Aql-aken deg uxxam i tura. Kečči, Dda Ḥmed, xaṭi, xaṭi. Sel-iyi-d. Kečči d ccix lǧameɛ. Ccix kan lǧameɛ. Terwiɣ, ih, terwiɣ. Ddi terwiɣ. Allez, acu ara ɣ-d-teḥkuḍ tura? Ḥku-d ciṭuḥ. D acu tebɣiḍ ad k-d-neḥku, a Dda Ḥmed? Efk-aɣ-d un sujet. D acu ara d-ḥkuɣ nekkini? Asawen n leɛmer yekfi, kul tiɣmert ad tessawel. Asawen n leɛmer yekfi, kul tiɣilt ad tessawel. D-iwet ciṭ ubeḥri, d aqebli i d-yettuɣal. Itri-w iɣab deg igenni, ula deg wass n tziri. Itri-w iɣab deg igenni, ay gumma ad d-yeflali. Dima d zzyada n temsal, ay asɣersi, ay asɣersi. Ččweɣ-d amuddu uɣilif. S leqrayt tewwet ddunit, ay ur ddireɣ ur mmuteɣ. S leqrayt tewwet ddunit, ay ur ddireɣ ur mmuteɣ. Ula tasirmet neqḍit, di lebɣi-s kan i ttɛaceɣ. Tekkes leḥjeb i twaɣit, tessels-iyi s tmedlit. Tekkes leḥjeb i twaɣit, tessels-iyi s tmedlit. Teḥsed-iyi ula di targit, deg talwit ad t-ɣafreɣ. Ay asɣersi, ay asɣersi, uǧweɣ-d amuddu uɣilif. Bravo Dda Ḥmed, ad k-iḥrez Rebbi ncallah, ad isɣezzef Rebbi di leɛmer-inek. Karim ak-iqqar, c'est sûr, il cherche un immigré, c'est grave. Non, c'est pas grave, Karim. Acu yettnadi ad izweǧ un immigré, Karim-agi? Yenna-d Susu, tettqellib ɣef umigri, c'est grave. Ayen c'est grave, ad truḥ ad texdem ddunit-is, wa tessali. Ẓer ma wen-d-nniɣ lḥaǧa. Wellah, a lukan ur d-ruḥeɣ ara Fransa, ma bniɣ i tmurt. Tixert-asent ad d-ffɣent ar Fransa, a sidi. Tixert-asen i lɣaci ad d-ffɣen ar Fransa. Mais l'essentiel, deg uqerruy-is, ad yebnu i la Kabylie. Ayen akk i Yeqqar-ak, semḥ-iyi, semḥ-iyi a Dda Ḥmed. Maɛlic, ur tettripund ara i winna. Yeqqar-ak Mehdi, nekkini d Mehdi kan i iceɣben aqerruy-iw. Ak-yeqqar Mehdi, ay xellṣeɣ yiwet n ccrab en 1988. D acu d-tenniḍ a Dda Ḥmed? Telha, 1988 telha, meɛna sɛiɣ nekkini ccrab i la cave, dépassé ciṭuḥ. Wala sɛiɣ ccrab 1919, ar sɛiɣ ccrab 1930, ar sɛiɣ ccrab, dɣa zgelli kan, ṣubb ɣer la cave, 39. Sɛiɣ ccrab, après xedmeɣ, depuis 2012, ma xedmeɣ la foire, la foire au vin, ttaɣeɣ-d, ttarraɣ-t ɣer la cave. Mais wagi ttesseɣ akk nekkini, wagi tura, par exemple, cut Corbières, wagi, ihu, 14 degrés, Dda Muḥemmed, wagi yesɛa. Bezzaf. Ma ẓriɣ belli yesɛa 14 degrés, wagi ur ttesseɣ ara, ur sɛiɣ. Ḥemmleɣ ara nekkini ccrab. Ɣef asmi tettɣenniḍ Meɛtub, Dda Ḥmed, aql-ik tettɣenniḍ Mqayli ubiɛ. A Dda Ḥmed, mačči kan i nekki tura ma ad d-tafeḍ Aṛumi, kečč daɣen af-d taqbaylit, tencaḍ dayi tiqbayliyin. Akken zweǧ a Dda Ḥmed. Ɛawed zweǧ. Acu? Neɣ ak nɛawed zwaǧ. Ah, wa nekkini musulman, sɛiɣ ddrewa rebɛa tlawin, musulman. Nekkini qadreɣ rebɛa. Je suis contre avec toi, Dda Ḥmed. Ur teddiḍ ara ddin n Muḥemmed bla taɣeḍ rebɛa. Kečč yeffɣeḍ i ddin, Ɛisa. Xaṭi, dayen ndemmeɣ. Arǧu, arǧu, a Susu. A Susu, ndemmeɣ. Nekkini ilaq ad uɣaleɣ ɣer ddin n Muḥemmed, dayen. Azekka ad ttẓallaɣ. Mi d-uɣal rebɛa tlawin, mi d-uɣal rebɛa tlawin, après stixreɣ i tẓallit. Je suis contre avec toi, Dda Ḥmed. Xaṭi, xaṭi, tkecmeḍ kan ar ddin. Kcem-it bien. C'est quoi ça? Ad uɣaleɣ ɣer zzwaǧ. Ad uɣaleɣ ɣer Ḥamaduc. Muzma. D acu nettsenna? D acu nettsenna? Acu nettsenna? Allô, ça va? Allô, ça va, ça va, et toi, ça va? Toute ma famille, ça va, ça va. Après, je te dis, Manu, ça va, ça va. Est-ce qu'il est dormi? Je te dis non. Après, t'as fait la cam. Donc, je parlais pas. Après. Il n'y a pas de connexion. Si. Non, il n'y a pas de connexion. Si. Problème de connexion. Non, il y a. Ruḥ ar yemma. Après. Ah, c'est sûr, ça. Ahmed, il est... Yesɛa Dda Ḥmed les papiers. A Dda Ḥmed, ad iyi-taɣeḍ? Ah, meqqer, meqqer. Yeɛni, nuɣal d ineslem, nuɣal ɣer ccix lǧameɛ tura. Ah, Dda Ḥmed. Yessen linhef. Ama dik tkopi. Dda Ḥmed. Wala ḥdita. Yeffeɣ. Sliɣ-as i Cantara teɣɣar-as. Ci Cantara, lɛemmu-s, as-yettɣenni, Ɛezden, Ɛezden. Niveau bas, yeqqar wagi. Ay, maca xedmeḍ dagi ma niveau bas. Ad twaliḍ Imeṛṛukiyen ɛenda ẓriɣ kina. Yeqqar niveau bas. Niveau bas, ay, ɛeddan Ṛebbi, nekk a sidi, ad sefqeɛ diɣ keččini, aɣyul am keččini, ur teffɣeḍ di lkuri, tura i yetterḥen i lkuri, ay d-iniḍ niveau bas. Sɛiḍ keččini niveau n Ḥmed Aberkan, iḥerq ddin Ṛebbi, teɣriḍ keččini. Ay, yeɣra Ḥmed Aberkan. C'est pas possible, ça. Merci. Niveau bas, les lives que tu fais avec Karkar Yahya pour l'histoire de la Kabylie, ɛeddan Ṛebbi kan kečč am netta. Karkar Yahya yettɛici i Marikan, tameṭṭut-is s lḥiǧab. Voilà pourquoi j'ai quitté Karkar Yahya. Asmi walaɣ tameṭṭut-is s lḥiǧab, j'ai supprimé akk ddin Ṛebbi, nessen les listes rouges. Et ma bɣa ad tẓer la vérité. Ruḥen ɛeddan Ṛebbi, allez, bye bye. Bloqué. Wagi daɣen ini-ak ɛendek inzaren, Allah ibarek. Ini-ak wagi tesɛiḍ inzaren, Allah ibarek. Acu sɛiḍ? Acu d-yewwin yeɛni? Inzaren. Inzaren. Akken aqbayli, wigi qqaren-as nnif, iḥerq ddin Ṛebbi-nwen. Axi nnif i s-teqqarem wagi? Nnif, d wagi i d nnif. Dɣa nekk ssemɣreɣ-ten. Ssemɣreɣ-ten, nnif, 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 teqqarem nnif, nnif. Ajdid, tessnem ajdid. Lafuṭ-nwen akk i ɛeddan Ṛebbi-nwen. Ur tessnem ara nnif-agi, nnif, nnif, nnif. Ah, Dda Ḥmed, aḥeqq Ṛebbi, ɣas ur d-ttnaɛil ara, ur ṭṭeyyiḥ ara Dda Ḥmed, eǧǧ iman-ik. Meḥsub, lliɣ xeddmeɣ-d live akked yiwen i Marikan, asmi walaɣ tameṭṭut-is s lḥiǧab, netta i Marikan, ur tettqeṣṣir d teḥdayin tiqbayliyin ad tmesxer yes-sent, ba, xmas, liste rouge, c'est bon. Ur ḥemmleɣ ara akkagi. Non, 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 c'est pas comme ça. Lukan akka ɣa Dda Ḥmed nekk ad xedmeɣ lḥiǧab. Ad aɣ Dda Ḥmed yerna ad xedmeɣ lǧilbab. Ini-d lukan ad k-nɣeɣ a Ḥmed Aberkan ad xedmeɣ lḥiǧab. Ah, ad k-nɣeɣ. Ha, Dda Ḥmed, yeɛni. D neɣ ara yi-tenɣeḍ, ma txedmeḍ lḥiǧab, ad yi-tenɣeḍ. Quri. Yenna-yak nnif uqerqur-ik. Muḥ yenna-yak-t-id. Atan Muḥ. Isem-is wagi? Muḥ. Zaɛim ddin. Muḥ Zaɛim ddin, wala Zaɛim ay aḥbib. Nnif uqerqur-ik. Dda Ḥmed amehbul. Ad nini. Atan, walaɣ ara wagi. Attendez, le nez des Kabyles normal. Le nez des Kabyles normal. Il n'y a pas de... Comme ça. Yerna le problème, wigi meḥsub i d-iṭṭeyyaḥen akkagi, ad k-d-ixdem drapeau imaziɣ, ad k-d-ixdem ayen. Wagi Karim Waɛli, yenna-yak rak kbir, yenna-yak aql-ik d ameqqran, yeɛni lazem ad truḥeḍ ad tḥuǧǧeḍ a Dda Ḥmed, ad teqqleḍ ccix lǧameɛ, ad tɛeccireḍ a Dda Ḥmed, ma yella kra ɣ-d-tɛecreḍ, 4000 euros neɣ lviza. Yesɛa yemma-s, ad s-fkeɣ rendez-vous, ad d-tefk numéro-s. Dda Ḥmed. A Dda Ḥmed, xaṭi, lazem ad tɛecreḍ a Dda Ḥmed. Ulac lḥiǧab am annect-agi. Qu'est-ce que tu réponds? Ṭeyyeḥ. Karim, ur ṭeyyeḥeɣ ara. Ya, ḥaca-k. Dda Ḥmed, 10 000 euros da ɣef yiman-ik lviza. Fiḥel akk. Bonsoir Ahmed, ça va mon ami? Aujourd'hui, ajoute moi Ahmed Aqbayli. Qqim kan tura. Tu parles avec vous. Nekkini amexluf, c'est pas un pute. Ay aɣyul, tu parles avec leqḥab, ay aɣyul. C'est pas un pute. Aql-in di yelli-s n tfamilt ay aɣyul. Heddreɣ-d Dda Ḥmed, giɣ-t am baba neɣ am ɛemmi neɣ am jeddi. Parce que baba besṭuḥ ɣef Dda Ḥmed, Dda Ḥmed atan d ameqqran. Tfehmeḍ-iyi-d, baba à l'âge de 48 ans, a lmal. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Répondiɣ-ak-d ay aɣyul. Ma tebɣiḍ ad trekbeḍ neɣ ad k-d-nceggeɛ win akka irekben a lmal. Parce que tettwarebbaḍ ara. Ḥbes, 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 Waɛli. Ṛwiɣ ddin n baba-k ay afuḥan. Ṛwiɣ ddin Ṛebbi n baba-k, ruḥ ad tefkeḍ. Aya, vas-y. Aya, fi laman a Dda Ḥmed. Bdan-d les commentaires lɛeyyanin. Bye bye. Dda Ḥmed, bye bye. Ur zmireɣ ara ad kemmleɣ. Maɛlic, bye bye. Ṣaḥit, bye bye. Ar ticki, bye bye. Kecmen-d Lɛerb, kecmen-d. Ad teqqimeḍ kan ama kmasin-d. Maɛlic, maɛlic, fasen. Ihu, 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 iḥerq-d yemma-t, yemma-k, acu kan anwa wagi, anwa wagi d-iṭeyḥen akkagi, teqcict-agi. Nɛeddi n Ṛebbi-nnek, Maziɣ, a Maziɣ, keččini, tfu, iḥerq-d yemma-t, yemma-k, ay aṭeḥḥan, ay abaṭar. Txedmeḍ a Maziɣ, après tuqem dagi. Ṣṣal ṛṛas. Nɛeddi n Ṛebbi n yemma-k, ay aṭeḥḥan. Ah, yemma, yemma. Awa dayen, supprimer Ṛebbi n yemma-s. D'accord, a Kusa, tura ad kem-id-saliɣ. Dayen tura ruḥ ad tḍergem, ur ḥwaǧeɣ ara ad tsalim akk annect-agi. Ruḥ ad tḍergem, i nɛeddi n Ṛebbi-nwen a sidi. Dayen, j'ai pas besoin de vous, a Lɛerbuba. Iɛum-aɣ a sidi, aql-aɣ 150 personnes, c'est bon. Iwacu akk ad tsalim akk kunwi? Wacu ad tsalin akk inna iččufcufen-agi? Awa, ttblukiɣ-ten. Ulac anda ara rren, ulac, ulac. Algérie kamel, ulac anda ara ruḥen, ala Ḥmed Aberkan i d-ruḥ. L'Algérie kamel, ulac anda ara truḥem. Inɛeddi n Ṛebbi-nwen. Tesɛam lebḥer, tesɛam la forêt, tesɛam tilawin, tesɛam tiwehraniyin, tesɛam tiqsenṭiniyin, tesɛam, ddin n Ṛebbi, tesɛam kullec. Ruḥet ar ɣur-sent, acu i ken-d-iwin ar ɣur-i nekkini? Inɛeddi n Ṛebbi-nwen a sidi. Akken ara yili d aqbayli ad ixemmen live, ad tehder tmeṭṭut, Ali Muḥ Ucist akk ad d-kecmen, ad d-uqmen akk inaten iṭebṭuben-nsen, mais c'est pas possible ça. Ayen ttwaliɣ nekkini taɛrabin, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen, taɛrabin-nwen, yessi-s n Bexta, xedmemt-d live, mačči akka i s-txeddmemt. C'est des fils de pute, les Arabes, eh. C'est des fils de pute, vous êtes des fils de pute. Ruḥet iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. Anda truḥem akken, inɛeddi n yemma-t yemma-kum a ccmayt. Teččam la Kabylie, terwim-aɣ d ipulisen, d iǧadarmiyen, d imilitaren. Ulac ayen ur ɣ-d-tewwim ara ar ddin n Ṛebbi. Abla Ṛebbi-nwen ad txellṣem. De toute façon, ad d-yaweḍ akk wass-nwen. Ad teffɣem akk i la Kabylie. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Yerna Leqbayel ad ttaken afus, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. D kunwi akk tura i d-ittawin akk inaten-agi-nwen. D kunwi, d kunwi i ixeddmen inat, i ixeddmen les invitations i Lɛerbub-agi, ṭṭḥan-agi. Wamma lukan ur tesɛiḍ ara le compte-inek, acu ara d-yawin ar ɣur-i nekkini? Ruḥ ḥerq ddin, a Karim Bellay, ruḥ ad nɛeddi n Ṛebbi-inek. Tettwaliḍ ṣṣut treggem-d, ur twaliḍ ara wid tt-id-ireggmen, iḥerq ddin n Ṛebbi-inek, ay aṭeḥḥan. Tfu, iḥerq ddin yemma-k, a ṣṣal ṛṛas, ay abaṭar. Ddin n Ṛebbi-k a sidi. Mkul ma kem-id-mlileɣ, ar ɣur-i amzun d tameɣra. Mkul ma kem-id-mlileɣ, ar ɣur-i amzun d tameɣra, mi tbeɛdeḍ fell-am ḥezneɣ, deg wul ččiɣ tiyita. Mi tbeɛdeḍ fell-am ḥezneɣ, deg wul ččiɣ tiyita. Terra-yi tmara ad ṣebreɣ, a taɛzizt-iw, a tasa. Ahya ass-nni i nemlal, ifreḥ wul yerna yezha. Gar wallen-iw yeqqim lexyal n wudem-im, a Salima. S kra n wi iṣebbren ittnal, ad t-id-temmager lehna. A tajeǧǧigt n leḥlal, a ttxil-m ur yi-tettu ara. Ili-k d aẓru neɣ d uzzal, anwa ur nečča tiyita? Ili-k d aẓru neɣ d uzzal, anwa ur nečči tiyita? Ay aḥbib, lebɣi-w ifal, ay yeǧǧa-yi ur t-qḍiɛeɣ ara. La ttnadiɣ, la ttnadiɣ, la ttnadiɣ tayri leḥlal. Ɣas deg imi-w ẓẓay wawal, ɣas rxiseɣ di ssuma, yiwwas ad d-banen lecɣal. Yid-m ad d-llint tewwura. La ttnadiɣ tayri leḥlal, amel-iyi-tt, amel-iyi-tt a Salima. Am ass ad frunt temsal, ass yis-m ad d-tezzi teḍsa. Ɣas ass abrid-iw imal, ɣas igenni-w d asigna. Yiwwas tafat ad d-tuɣal, am ass ad tɛeddi ccetwa. Neẓra la nteddu ar wakal, nettɛassa yakk nnuba. Ul-iw d wul-im yemlal, a taɛzizt-iw, a tasa. Voilà, win yebɣan ad yawi isefra, llan aṭas, yeččur, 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 ččurent tewriqin. Bon, win umi yeɛǧib ara live ad iruḥ ad iḍher syagi, ḥareq ddin n Ṛebbi-nwen a sidi. Win umi yeɛǧib ara live ad qu'il aille au diable akkin a sidi. Oh, wacu akk wayen tagi, a yemma, zappi, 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 ruḥ ar la 6, ruḥ ar la TF1, ruḥ ar Canal Plus. Acu aqemḍ ar Ḥmed Aberkan dagi, a ddin n Ṛebbi. Tu n'as rien à foutre chez moi. Si lxedma n luzin s axxam, tafat ur tt-nettwali. Acḥal ay ur nemsalam, ur tt-ẓriɣ ur d-teẓri. Si lxedma n luzin s axxam, tafat ur tt-nettwali. Acḥal ay ur nemsalam, ur tt-ẓriɣ ur d-teẓri. Heddren-d medden fell-as, ma d tiṭ-iw ur teẓra. ara. Heddren-d medden fell-as, ma d tiṭ-iw ur teẓra ara. Yesteqsayeɣ-ten mkul ass, ma d iḍ deg ussan-a. Yesteqsayeɣ-ten mkul ass. Iɛetb iman-is aṭas, ad ixdem i taggara. Yeṣber kan qrib ad d-yas, ruḥ ur ttxemmim ara. Yeṣber ma d-yusi s axxam, tafat ur tt-nettwali. Acḥal ay ur nemsalam, ur tt-ẓriɣ ur t-ẓriɣ. Sin yerfiqen iwten-iyi, ma twalaḍ nesteqsi-ten. Yahaq ad ten-id-iweṣṣi, yeṣṣeḥ ad tafeḍ ɣur-sen. Ayen akk ara m-d-yini. Iḥma tuggadeḍ akkenni, yemmi-m ur sɛiḍ i t-yuɣen. Muqleɣ si ṭṭaq, mazal itran deg yigenni. Ul-iw ixaq, yamek tura yethenni. Yuɛer lefraq, d lmeḥna wa tebda seg-i. Ṣber a Lwiza, la ttruɣ ula d nekki. Ay bdiɣ leḥḥuɣ, xelḍen waman d imeṭṭi. Acḥal i ruɣ, d lḥal la yettru yid-i. Ass-n acfu iḥzen ula d igenni. Ṣber a Lwiza, la ttruɣ ula d nekki. Muqleɣ berra, ala yettraǧu ṭaksi. Ḥezneɣ teẓra, ma ruḥeɣ ad yi-d-twali. Tebda-d lehwa, tekkat-d am leḥzen fell-i. Ṣber a Lwiza, la ttruɣ ula d nekki. A Lwiza, la ttruɣ ula d nekkini. Ṣber i lmeḥna-m, ay yuran ad iɛeddi. Tenniḍ-iyi ṣeɛben wussan-iw ɛeddi, yettmekti-d ɣas akka teǧǧiḍ-iyi. Sferḥ-iyi melmi ara d-tezziḍ ɣur-i. Sferḥ-iyi melmi ara d-tezziḍ ɣur-i. Voilà. Lxaṭer-nwen arkulli, azul fell-awen, nruḥ ad d-nsali abɛaḍ nniḍen ara ɣ-d-iqeṣren ciṭuḥ. Tixret-a akk, yenna-t-id Ɛerbuba, arkulli ken-yehdu Rebbi. Ad nuɣal ar Kusa. Kusa ad d-iniɣ, yella wacu tt-iqerḥen, c'est sûr. Kusa, azul. Ula ar ṣṣeḥ. Awa Ḥmed Aberkan-agi, Ḥmed Aberkan-agi yettawi, amek i s-qqaren akken zik-nni, qqaren-ak, yemma-k ma ak-tini, ur tteddu ara akked Ḥmed Aberkan-inna, ad k-iɣerreq. Mi s-tebɣiḍ tɣenniḍ. Awa dukan a sidi. Nehar tessneḍ ad tɣenniḍ. Awa dukan. Wallah. Wallah. Yernu tewwiḍ-d Maɛṭub. Ok, atan d agiṭar, lukan s umundul, ad kem-sruɣ. Ṣṣeḥ. Rebbi ad kem-sruɣ, aḥeqq Rebbi ar ɣennaɣ i tmeɣra, avec un grand chanteur, ur d-ttadreɣ ara isem-is, wellah ar ɣennaɣ-d, ar tuli-d yiwet temɣart ar umikru, nekk wehmeɣ acu ad d-tini. Netta amikru yecɛel, ad k-teqqar ay a mmi tcerrweḍ-iyi. Tcerrweḍ-iyi, c'est-à-dire, d tamɣart tḥuss s wayen i teqqar, s wayen i tettɣenni. Pourtant, ttɣenniɣ-d mes chansons, hein. Mi tenna-yak, ay a mmi tḥuss, tcerrweḍ-iyi. Jamais xedmeɣ la cassette, jamais, bon, ttakeɣ i lɣaci tuɣac, aṭas n les chanteurs. Isefra-nni i tessneḍ akken i keččini i ketben? Nekk akk i iketben, nekk i iketben kullec. Ɣef tketbeḍ, en général? Ketbeɣ ɣef kullec, ma atan tura ma d-sekneɣ dagi. Atan. Wi akk d ayen yekteb akk Ḥmed Aberkan. Atan. Ḥmed Aberkan, Einstein, teẓriḍ? Mazal kan ad wen-d-xedmeɣ la bombe atomique, amek ara tenɣem akk Aɛraben. Xaṭi, mačči d Aɛraben. Xaṭi, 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 xaṭi. Xaṭi, lhara win ineqqen, xaṭi. Acu ara nexdem, ihi? Ad nessufeɣ syenna, ad ruḥen. Wwazen-d les chameaux, ugin ad ruḥen. Wwazen-d les chameaux, wwazen-d. Ha-t-an Ḥmed Aberkan, acu ixeddem? Mačči, bɣiɣ ad waliɣ amek tketbeḍ, bɣiɣ ad waliɣ amek tketbeḍ. Ẓriɣ am d-iniɣ yiwet lḥaǧa, Lwennas Meɛtub, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ruḥeɣ yiwwas ɣur-s s axxam, asmi uqbel ad ibnu anda akka yebna, ruḥeɣ ɣur-s ar taddart, nekk d yiwen qqaren-as Maǧid Mehder. Iɛeẓẓugen. Nufa-t i lqahwa, ilɛeb diminu, lqahwa-nni ṭṭfen-tt sɣur une association i taddart-nni. Nufa-t ilɛeb diminu d imɣaren, aslama-nwen a ṣṣḥab Iɛeẓẓugen, aslama-k a Lwennas, ça va, ini-as efk-asen-d acu ara swen, neswa lqahwi, a sidi, yenna-k, acu ken-d-icqan akken, ṣbeḥ ad k-ẓreɣ. Yenna-k, y a pas de problème, yenna-k ad kemmleɣ akka diminu-yagi, ad nemẓer. Nniɣ-as ih. Ciṭuḥ akka yekker-d, iruḥ s axxam. Ur ɣ-d-ixeẓẓer ara akk. Inṭeq-d yiwen umɣar-agi, ak-iqqar, inṭeq-d yiwen, xaṭi, a Rebbi, astaɣfirullah, mačči akka. Maǧid Mehdan iɣra netta d yiwen polyvalent, netta d yiwen n Bni Dwala, n dinna, Twart Musa, yufa-t-id dinna, Maǧid, msalamen a sidi, ttqeṣṣiren, dɣa Lwennas iɛedda, dɣa yenna-d Maǧid, yenna-d, acu yuɣen akkagi? Nekini qqaren-d, mi kfiɣ diminu ad ken-ẓreɣ, tura atan iɛedda direct. Après, yenna-d uqcic-nni, yenna-k, awa, yenna-k, sûr d asefru i s-d-iruḥen, iruḥ ad t-yekteb ad d-yuɣal. Tu vois, d asefru i s-d-iruḥen, ad t-yekteb ad d-yuɣal. Mačči ad t-yettu. Nekk ttxezzreɣ akkenni, tu vois, walaɣ ula d nekk akken i xeddmeɣ. Par exemple, ad d-iruḥ usefru, quitte ur ẓriɣ d acu, xas sɛiɣ ccɣel, ilaq ad ruḥeɣ ad nadiɣ astilu, ad nadiɣ tawriqt, ad ketbeɣ, neɣ tura puisque llan les portables, imir ad tekkiɣ ɣef uportable akka, ad enregistreɣ asefru-nni, bac après ad s-kemmleɣ, ad s-ɛawneɣ, ad s-ɛawdeɣ, tikwal ad nnaɣeɣ yid-s, tikwal ad t-ttuɣ, ur t-kettbeɣ ara, wala ɛad des fois portable-iw ara yeččur d isefra, ttuɣ-ten akk. Tu vois, ça fait longtemps que je fais ça. Après, ttxemmimeɣ, qqareɣ-as, après, asmi d-yuɣal Lwennas, iruḥ direct ar ɣur-i. Yenna-k, nekk yeqqar-iyi amɣid. Yenna-k ay amɣid, yenna-k ulac akk abɛaḍ isefra. Nniɣ-as yella. Acu lmeɛna-s awal-agi amɣid? Amɣid s taɛrabt qqaren-as ṭabaqa lkadiḥa, s trumit qqaren-as le prolétariat. D'accord. Prolétaire. Prolétaire, ça veut dire que d win yettɛicin s tidi-ines. Ḥmed Aberkan, lukan ay terrem président, la paye-inu kan ad tt-awiɣ. D acu ttaket-iyi-d aṭas, 100 melyun i ccher. Mačči ay ttakem. Ṭabaqa lkadiḥa. C'est-à-dire, nekkini, la classe ouvrière, nekkini, c'est-à-dire, wwin akkenni, am d-iniɣ yiwen usefru. Ma tfehmeḍ-t-id, ad steɛṛfeɣ yes-s. Yerna ixdem-it yiwen, qqaren-as Mirabet. Qqaren-as Mirabet ameqqran, qqaren-as dɣa d amɣid, amɣid i s-qqaren ula d netta, i yessem iman-is, amɣid, slimeɣ fell-as. Yenna-yam, tadukli ad d-yeǧǧa Markes. Yiwen ur izmir ad tt-yeɛfes, imi lsas-is d tadukli. Akken bɣun zerfen ttwakkes, ma dduklen ɣer times, tiɣri s-d-ssawlen dami. Tfehmeḍ neɣ tfehmeḍ ara? Xaṭi. Voilà. Tasdukli ad d-yeǧǧa Markes. Yiwen ur yezmir ad tt-yeɛfes. Imi lsas-is d tadukli. akken bɣun zerfen s wakkes, ma dduklen ɣer times tiɣri ssawlen dami. Tu vois, wagi ixdem-it umɣid, ɛṭi ṣṣeḥḥa, win akka yettɣennin, uh, necceḍ neɣli, uh, nugi ad naki. Aqcic-agi ixdem aṭas ɣef Marx. Ixdem aṭas ɣef Marx. Donc tadukli-agi i d-yeǧǧa Marx, teẓram akk Marx iruḥ-d ar Micli. Qqaren-ak iruḥ-d pour les soins. Ur d-iruḥ ara pour les soins. Marx iruḥ-d ar Micli, iqsed Micli, ɣef laǧal n yiwet n lḥaǧa. Ɣef laǧal n tdukli ixedmen i lweqt-nni Micli, tajmaɛt, les tribus, tu vois. Iruḥ-d bac ad yagem. Yugem di la Kabylie. Marx yugem di la Kabylie. Ass-agi nuɣal d iṭeḥḥanen n Waɛraben. Ass-agi nuɣal d rrexs n Waɛraben, ur nesɛi ara lqima, nuɣal d iṭeḥḥanen n widak yettɣaman di les toilettes aṭas, wala berra. C'est pas possible. Acu ara txedmeḍ di les toilettes i nɛeddi? Iban. Ruḥ ad teffɣeḍ. Marx, Karl Marx iruḥ-d ar Micli. Ahat aṭas n Leqbayel ur neẓri ara. Karl Marx iruḥ-d ar Micli. Ur d-iruḥ ara pour visiter la région. Iruḥ-d bac ad yaker tagrawla, bac ad yaker amek ttɛicin Leqbayel. Parce que netta, Marx meḥsub d yiwen iḥemmlen akk ccɣel-agi akk, Tuɣ d lmarksizm-agi. Tuɣ-t acḥal-agi ur voilà. Tuɣ-t. Bɛed ɣer ciṭuḥ. Xaṭi, tini tuɣ. La mémoire-agi, ẓriɣ amek. Avec le temps, llan lecɣal neɣra-ten zik, nettu-ten, llan lecɣal titini tettu, titin. Karl Marx, c'est un grand philosophe. Xaṭi, ha, ssneɣ-t mi titini ttuɣ. Ur ẓriɣ ara belli iruḥ-d en Kabylie. Karl Marx kerhen-t Waɛraben, acuɣer i t-kerhen Waɛraben? Parce que d yiwen yessakayen mliḥ mliḥ. Nekkni, lukan, par exemple, ad netbeɛ Marx, ad netbeɛ Marx, par exemple, nezmer ad nuɣal, xaṭer Marx déjà, la corruption, xaṭi-s, ad k-iqqar ilaq ad tɛiceḍ d tidi-inek, le prolétariat, d acu le prolétariat? Ur tettakerḍ ara, ur tettetteḍ ara gma-k, ur tettetteḍ ara lḥaǧa n wiyaḍ, ad tiliḍ inek, ad tiliḍ d kečč, ayen i d-tḥellaḍ kan ad teččeḍ. Marx d ayen yelhan. Mais d acu, Marx, comme c'est un juif, c'est un athée aussi, ur yettamen ara s Rebbi, ur yettamen ara akk s Rebbi, neɣ Rebbi deg yemma-s, les religions-agi. Après, dagi, en Algérie, ɣban-t akk. Même, leɛnaya-m, Che Guevara, Che Guevara iruḥ-d ar ɣur-neɣ. Yella ur s-yesliḍ i l'histoire, Che Guevara iruḥ-d i la guerre d'Algérie en Kabylie. Jamais tesliḍ. Xaṭi. C'est grave. Ẓriḍ, Lezzayer, nekkini ɣriɣ l'école fondamentale. Fondamentale i ɣriɣ. Cfiɣ-d ma nɣer l'histoire, la guerre d'Algérie, العدو القهار, d ayagi kan ara tesleḍ. Après ma timɣureḍ, ruḥeɣ-d ar Fransa, ufiɣ-d xilla lecɣal. Ḥefḍeɣ-d xilla lecɣal. Les pieds noirs ont souffert, les harkis ont souffert. Mačči kan nekkni Leqbayel, wanect-agi neɣ ala. Les pieds noirs, am keččini tura, keččini tura, neɣ nekkini, keččini neɣ nekkini, on a choisi d'immigrer en France, n'est-ce pas? Arraw-nneɣ, trois générations après, yeẓra kan belli son arrière-grand-père, neɣ son arrière-grand-mère, elle est venue s'installer en France, elle a travaillé dur pour ce qu'elle a aujourd'hui. Après, ad d-tekker Marine Le Pen, l'extrême droite, ad s-tini, non, tu rentres chez toi. D anect-agi i sen-yeḍran les pieds noirs, mais jamais sɣran l'histoire n Lezzayer. Neɣ ala, en 1830, Déjà Leqbayel, déjà Iṛumyen. Kini ssneɣ des, enfin, des, amek ad d-iniɣ tura, des enfants de pieds noirs. Je parle avec eux, kini, mon père c'est un pied noir. Ad s-iniɣ, est-ce que teẓriḍ acuɣer i sen-qqaren pieds noirs? Kini, je ne sais pas. Ur ẓrin ara même pas. Ay atmaten, un pied noir, teẓram ayɣer i sen-neqqar les pieds noirs? Est-ce que teẓram acuɣer neɣ xaṭi? Kemmini, est-ce que teẓriḍ acuɣer i sen-qqaren les pieds noirs neɣ ala? Ttuɣ. Ur teẓriḍ ara? Ttuɣ. Ben, pieds noirs, c'est parce que les pieds noirs, c'est déjà, avant tout, ayɣer i ten-id-ssufɣen? Ayɣer i ten-id-ssufɣen uɣyul-nni, xaṭi, uɣyul-nni, Bumedyen. Uɣyul-nni Bumedyen, ayɣer i ten-id-ssufɣen? Parce que c'est des témoins de guerre, déjà, avant tout. En plus, c'est des agriculteurs. C'est pas des gens i ixedmen lgirra. Les pieds noirs, d lɛibad i ɣ-d-yewwin tiẓurin tiberkanin. Tiẓurin tiberkanin, d acu xeddmen msakit? S iqejjaren-nsen, ma tecfam akk lmuska, teqqarem akk lmuska, la muscade. Tiẓurin tiberkanin, ma s-txedmeḍ akka s uḍad-ik ad tt-tfesxeḍ, ad teqqim une trace noire. Nutni, bac xeddmen ccrab, xeddmen-t s iqejjaren-nsen. S iqejjaren-nsen, akken nxeddem azemmur nekni zik, s iqejjaren i xeddmen, i pressé, neɣ écrasé les grains, enfin, les olives, wigi, avec leurs pieds, ils écrasent les, amek i s-neqqar tura, asmi s-tẓurin tura s trumit, les raisins. Les raisins, ils écrasent les raisins noirs, muscade, s iqejjaren-nsen. Donc, iqejjaren-nsen zgan d iberkanen. Neqqar-asen les pieds noirs. C'est tout. Ur sɛin ara lḥaǧa. D acu, acuɣer i ten-ssufɣen? Acuɣer i ten-ssufɣen Bumedyen? Parce que c'était des témoins de guerre. D nutni i yeẓran belli mačči d Iṛumiyen i yenɣan aṭas n Leqbayel, ayen yenɣan Waɛraben. Le FLN i yenɣan aṭas n Leqbayel, wala Iṛumiyen. Le FLN i d iḥerkiyen i aṭas, le FLN i yenɣan aṭas n Ikabiyen, wala le FLN, gar, ugaden ass azekka ad ilin témoins di kullec, ad zenzen, ɣur-neɣ amek i xedmen, ɣawlen ssufɣen-ten. Qqaren-ten-id dinna. C'est tout. Ils n'ont jamais fait la guerre. Ils n'ont, au contraire, ils ont fait l'agriculture. C'est tout. Wala reportage. Semḥ-iyi, les pieds noirs-agi, yezmer ad yili c'est un Suisse, yezmer ad yili c'est un Espagnol, yezmer ad yili c'est un Italien, yezmer ad yili c'est un Français, yezmer ad yili, l'essentiel, c'est un agriculteur. Voilà umi qqaren d pieds noirs. Ruḥ, kemmel a weltma. Après, iḥerkiyen, teqsiḍt iḥerkiyen. Nekkni asmi nella mecṭuḥ, iḥerkiyen, la famille d iḥerkiyen, leflani d iḥerki, leflani d iḥerki. Après, on a une mauvaise image. Iḥerkiyen, n'est-ce pas? Même le mot aḥerki, c'est négatif en Kabylie. Après, voilà un reportage de Guilina, les archives nationales, les Aurès. Ur d-heddren ɣef les Aurès. Il y avait des régions, il y a, et ça existe toujours, des régions perdues. Ur ẓrin ara même pas qu'il y avait une guerre en Algérie en 1956. Ur ẓrin ara msakit. Ttɛicin d ifellaḥen, ksen lmal, leḥqen-ten l'armée française, leḥqen-ten. Tu dois choisir. Si tu acceptes, ad tedduḍ akid-nneɣ, ad k-d-nefk leslaḥ. Si tu n'acceptes pas, tu es contre nous. Kečč d aɛdaw-iw, soit tqebleḍ. Donc, des pères de famille, ils se sont retrouvés, ils avaient pas le choix. Kečč tesɛiḍ tameṭṭut-ik, arraw-ik, ad k-d-rren ajenwi ar dagi. Ɣef umgerḍ-ik. Donc, pour que tu protèges. Am l'islam, am l'islam-agi, l'islam-agi, c'est un Kabyle, c'est un Kabyle, l'islam. Contre les Canadiens. Qqaren akk Leqbayel belli Aɛraben-agi ttruḥun s iɛudiwen, ttɛeggiḍen Allahu Akbar, ḥettmen ɣef imawlan-nneɣ ad ttɛeggiḍen Allahu Akbar. Lejdud-nneɣ. Akken awal-in Aɛrab iruḥ-d s ssif, Allahu Akbar, ttɛeggiḍen msakit Allahu Akbar. Ɛyan, ɛyan, dagi. Après, yeḥka-d, c'est un enfant d'un harki. Dagi, yezdeɣ Lyon, baba-s, asmi tefra lgirra, il avait 5 ans, il s'est fait torturer à mort par le FLN. Amek ara yeḥmel après Lezzayer wagi? Ini-d amek ad tt-iḥemmel. Tesɛiḍ 5 snin leɛmer-ik, ad twaliḍ baba-k, usan-d ɣur-s Fransa. As-qqaren ad tedduḍ yid-neɣ, ya contre-nneɣ. Après quelques années plus Nekkini baba, baba t-yerḥem Rebbi, baba t-yerḥem Rebbi, d aɛrab i t-izzenzen. D aɛrab i t-izzenzen, d aḥerki, d aɛrab i t-izzenzen, anda yella, anda ixeddem, kullec. Wwin-t meskin, skufren-t s tyitwin, Tu es en train de dire la même histoire n jeddi, jeddi, a wi t-inɣan. Nekkini, asmi d-leḥqeɣ ɣer Fransa, ḥewseɣ ad fehmeɣ. Il est classé comment? Il est classé victime de guerre. Jeddi, a wi t-inɣan d imjuhad. Jeddi, c'est la même chose. Jeddi est classé mort soldat, mort pour la France. Amek i xedmen? Wwin-t-id syin, nekk jeddi wwin-t-id syin s ddreɛ, wwin-t-id di tmurt n Yiflisen, ufan-ten i sin yid-sen d imdukal, wwin-ten-id s ddreɛ ar dagi, lweqt-nni l'Algérie française, wwin-ten-id, fkan-asen sslaḥ, ruḥen msakit, akka tura ur neẓra ara, ur neẓra même pas anda yemḍel. Nudaɣ, j'ai essayé de faire des recherches. Jeddi nekkini d Iṛumyen i t-yenɣan. D Iṛumyen, c'est-à-dire, wwin-t-id Iṛumyen di tmurt bac ad ikafeḥ la guerre-nni, 38, 42. 42 i yemmut, d'ailleurs. 42 d-nnan yemmut, ma ur ẓriɣ ara ma d ṣṣeḥ dɣa yemmut. Ak qqaren soldat mort pour la France. Qui est mort pour la France? D yiwen s ddreɛ ar dagi mort pour la France. Amek ara yemmet yiwen pour la France, tebbuṭ-it s ddreɛ? Donc, d aya kan, ass-agi ad neḥbes live. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa kunwi d-itebɛen. Ɛzizit fell-i. Voilà, d ayagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ. À la prochaine. Ar azekka, ma tebɣam ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Non, azekka xaṭi. Azekka d axeddam deg yiḍ. Bye bye. Merci bien. Ḥemmleɣ-ken aṭas. D ayagi ara wen-d-iniɣ. Ma tebɣam ad wen-d-rnuɣ akka yiwet taɣect. Ma tebɣam, ma tebɣam. Bɣiɣ ad tuɣac akkagi, ma tebɣam. Ad waliɣ. 39-45, d tagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Merci, merci bien, Ɣilas, slam, Timila Anya, azul, Timila, azul fell-awen, tanemmirt-nwen irkelli, avec plaisir, ad k-qqar simplement moi, ṣaḥa. Une petite chanson kan akka rapidement. Une petite chanson. I lxaṭer-nwen, ihi. Ad nextir akka yiwet. Ɛyiɣ, ɛyiɣ. Ɛyiɣ, ɛyiɣ. Ɛyiɣ, ɛyiɣ. Ay ul-iw susem, susem, ya xir-ak gugem, jaḥ-ik ur zmireɣ ara. Ɛyiɣ deg usebleɛ n ssem, neɣ ay lhedra n medden, uḍan ur ten-gganeɣ ara. Uḍan ur ten-gganeɣ ara. Ay ul-iw susem, susem, axir-ak gugem, jaḥ-ik ur zmireɣ ara. Ɛyiɣ di lhedra n medden, neɣ ay usebleɛ n ssem, uḍan ur ten-gganeɣ ara. Uḍan ur ten-gganeɣ ara. Allez, akka kan ihi, ad ken-ǧǧeɣ, aɛṭikum ṣṣeḥḥa kunwi d-ittabaɛen. Ḥmed Aberkan, ɛzizit fell-i aṭas, aṭas, ad d-iniɣ Rebbi-nwen akkit, akkit. Réveillez-vous, réveillez-vous, réveillez-vous. Kunwi d Leqbayel. Lɛerbub-agi, teẓriḍ, mḥut akk ddin Rebbi-nsen. Oui, même di le message i d-ixdem message, kkes-it, supprimer, supprimer ddin Ṛebbi-ines. Ad tafeḍ lḥaǧa akka commenté en arabe, supprimer. Kis nxeddem nekkini, nekk ara ffeɣ lḥaǧa belɛerbiya, supprimer. Tura Allah ibarek, ara ttsemmin iman-nsen Amaziɣ, a sidi, JSK, netta s taɛrabt. Supprimer, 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 signaler, supprimer. Ulac. Ẓer lkunt-ik ad yeqqim d azedgan. Ad tḥusseḍ iman-ik, kul ɛam akken tewwiḍ-d lviza. D afellaq. Akka tura nekkini, wellah, amek, ẓriɣ, ṛṛeḥma, ulac, akka waliɣ yiwen n lɛerbiya, supprimer, signaler. C'est un plaisir, a sidi. Ayen akka ara ṭṭukkeɣ akka nekkini. Ad as-zegreɣ nekkini. Ila ṭṭakkuk ɛni? Ulac ṭṭakkuk nekkini. Ulac ṭṭakkuk. Semmeḍ lḥal. Voilà, d ayagi ara wen-d-iniɣ. Ma d Leqbayel-agi ṭṭeḥḥanen akk-nni, wigi, ur d-tuqiɛ lmeɛna, ur d-tuqiɛ lmeɛna deg-s. Aṭas, aṭas iṭeḥḥanen i yellan, aṭas ibaṭaren, aṭas, wa d mmi-s uṭerki, wa d mmi-s urumi, wa d mmi-s n waɛrab, wa d mmi-s n ccix lǧameɛ, wa d mmi-s, tigi akk yurwen s ccix lǧameɛ, ilaq ad inint akk i warraw-nsent, ad s-hedren i warraw-nsent, ad s-tini a mmi, mačči d baba-k wagi. D ccix lǧameɛ i k-id-yesɛan, ad s-tini axir. Ad ibin ubrid-is meqqar ad nẓer ddin Ṛebbi-ines akkinna. Allez, bye bye.